Тӑвансем, атьӑр-ха хамӑр калаҫӑва пуҫлар паттӑрлӑх юррипеле. Унта пуҫа чиксе тӑрса ӗҫкӗ-ҫикӗ юррипе мар, вилӗ юррипе мар, паттӑрлӑх юррипе. Тӑтӑмӑр та юрласа яратпӑр халӗ. Капла. Малалла пуҫлатпӑр-и? Малалла утар, харӑс пусар, пӗрлешсе ӗҫлер курар. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Малалла утар, туслӑ пурӑнар, яланах пӗрлӗхе упрар. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Малалла пӑхар витӗр курар, ҫӗршыва ҫирӗппӗн сыхлар. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла пайӗнче. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла пайӗнче. Малалла утар, харӑс пусар, хамӑр ялава хыттытар. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Харӑс, харӑс утар, хамӑр яла, хамӑр яла пайӗнче. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Мана пӑртак пулӑшса пыма чӗнесшӗн Казаков Сергей Дмитриевича культура министерствин пай пуҫлӑхне тархасшӑн Сергей Дмитриевич килсем ман патне ҫакӑнта манпа юнашар ларсам. Вот, курӑр, тӑвансем, культура министерствинче ҫак обществӑллӑ тата наци ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫын ҫак педагог, паллӑ педагог Сергей Дмитриевич Казаков. Ну, кунта паян питӗ сумлӑ ҫынсем пухӑннӑ. Пӑхатӑп та халь кунта черетпе каласа кас пулсассӑн кунта, вот, акӑ ларас кунта пин паллӑ прозаик, писатель, редактор Николай Николаевич Максимов. Йӗпреҫсен ентешӗх ертӳҫи, паллӑ строитель Федоров Вячеслав Васильев тӑрса сана пурте курман, тӑрса катӑрӗ. Траксен ентешлӗх ертӳҫи, паллӑ строитель Львов Алексей Николаевич тӑрса. Хӗрлӗ Чутайсен ентешлӗх ертӳҫи Елена Османова. Вот лере ларать Перегулов, тӗнче шайӗнчи турнирсем ирттерекен паллӑ тренер, тава тивӗҫлӗ тренер Раҫҫей Федерацийӗн Владимир Михайлович Семенов. Юнашар тепӗр улӑп этот Пугачленкинле Шупашкар районӗнчи Николай Смирнов. Вот кунта питӗ ҫӗнес килет. Ҫакӑнта халь килсе ҫитрӗ вӑл. Малтан эпӗ ӑна питӗ асӑрхарӑм. Пирӗн ентешлӗх Канашӗн ертӳҫи, Еншиксен Канашӗн ертӳҫи, паллӑран та паллӑ ҫын, наци конгресӗн чи малтанхи утӑмӗсенче пӗрле пулнӑ ҫын вӑл Капитон Александр Петрович. Тархасшӑн, Пожалуйста. Ҫук. Эсӗр унта пур, малтан Ну, эп ваттисен шучӗпе ҫеҫ кунта. Эс халь чи ӗҫлекен. А, ҫук, ҫук, кунта. Ну, юрать. Кунта я вас проиграю. Кунта журналистсем, кунта пирӗн Вот пӑх кунта, значит, Ультияр кунта, Акташ пур кунта, ыттисем унта. Чӑваш халӑх сайчӗ кунта, Чӑваш халӑх сайчӗ. Николай Плотников. Николай. Плотников. Кунта эп куратӑп, питӗ Светлана Самата куратӑп. Кунта пур ҫамрӑксен хастарӗ, вӑл Леня Антонов. Ага, унта эпӗ питӗ лайӑх куратӑп. А, вот пирӗн чӑваш радион пуҫлӑхӗ Прокопьев. Так, Анатолий Кириллович питӗ лайӑх ушкӑн пухӑннӑ паян. Ну, мӗншӗн пухӑннӑ? Мӗншӗн пухӑнни? Ҫывхарса ҫитет пирӗн наци конгресӗн черетлӗ съезчӗ. Вот. Шаккатӗшӗ кантӑкран. Ну, эпир ентешлӗх ертӳҫисем шутланӑ тӑрӑх тата ыттисем темле тата та лайӑхрах ирттерес енӗпе тен, эпир те мӗн те пулсан тума пултаратпӑр ентешлӗх, ентешлӗхсем тесе шутлатпӑр эпир. Пире пӑрса хӑвармалла-и, хӑвармалла мар-и, эпир те, тен, усӑллӑ пулма пултаратпӑр тесе. Пире халь питех чӗнмеҫҫӗ, пирӗнпе канашламаҫҫӗ. Ҫапах та конгресс лайӑх ирттерес тесессӗн пирӗн те, эпир те ырӑ ӗҫ тума пултаратпӑр пуль тесе шутлатпӑр эпир. Ҫакӑнта Константин Портнов пурччӗ. Пур, пур. Пур. А, Константин Петрович унта вӑл ларать. Константин Петрович унта ларать. Вӑл тухса калама та пултарать пире мӗн пулса иртни ҫинчен. Тата кунта Николай Иванович Иванов та пулман. А так, вара халь Михаил Николаевич Краснов килеймерӗ пулмалла-ха вӑл, курӑнмасть. Ак ҫакӑн пек кун йӗркипеле калаҫу ирттерме май килет-и? Аслӑ, Аслӑ пуху ирттерес тӗлӗшпе Чӑваш наци конгресс президиумӗ туса ирттернӗ ӗҫсем пирки калаҫса каласа панине итлесси. Кам пире пӑртак ӑнлантарса парӗ, мӗнле тапхӑрта вӑл халь пырать, пирӗн пӗлес килет, пӗлес килет. Мӗншӗн тесессӗн ентешлӗхсем хутшӑнаҫҫӗ, эпир делегатсем суйланӑ, пирӗн районсенчен килеҫҫӗ ҫынсем, пирӗн пӗлмелле пек туйӑнать. Аслӑ пуху Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ пухӑвӗнче йышӑнма хатӗрленӗ документсен проекчӗсемпе паллашасси. Чӑваш наци конгресс ертӳлӗхне суйламалли кандидатсене ирӗклӗ майпа палӑртасси тата ытти сӗнӳсем. Вот эп сӗннӗ пулӑттӑмччӗ ҫакӑнтах тата съезда кам уҫасси пирки пире каласа параҫҫӗ пуль тетӗп-ха. Ун патне каярах пырӑпӑр. Вот халӗ мӗнле шайра пулса иртет-ши халь пирӗн ҫак хатӗрленӳ ӗҫӗ? Константин Петрович пӑртак каласа параймастӑр-ши пире? Тархасшӑн. Пирӗн ӗнер Чӑваш наци конгресӗн президиум ларӑвӗ пулнӑччӗ. Унтан кӑштах ҫак паян паянхи пухӑва Чӑваш наци конгресӗн президиум членӗсем хутшӑнмалла мар текен решени те йышӑннӑччӗ, сасӑлама сӑрӑхатчӗ паллах. Анчах та эпӗ ҫав решени ҫине пӑхмасӑр кунта килме хӑюлӑх ҫитертӗм. Уншӑн мана вӑрҫмастӑр пуль. Тав-тавпӑр. Мӗншӗн тесен ӑҫта чӑвашлӑхшӑн калаҫаҫҫӗ, ӑҫта чӑваш ҫыннин пурнӑҫӗ, ӗмӗчӗ, малашлӑхӗ интереслентерет, унта тен хитре мар, усал сӑмахсем те калаҫҫӗ пуль. Енчен те эпир вӗсене итлемесӗр хӑраса тӑрсан, тем более Чӑваш наци конгресӗ хӑраса тӑрать пулсан, эпир чӑвашлӑха аталантарасси пирки, малалла каясси пирки шутлама та, шухӑшлама та кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та эп килтӗм кунта, ҫавӑнпа та хӑрамасӑрах Чӑваш наци конгресӗ юлашки вӑхӑтра мӗн-мӗн туни пирки кӑштах паллаштарасшӑн. Ӗнтӗ съезд пирӗн тӑватӑ ҫул хушшинче пулса иртнӗ, чылай ҫак юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче хаҫатсенче те унта сайтсене пӑхсан та Чӑваш наци конгресӗ ним те тумасть. Унта темпе танлаштарсах ӗнтӗ тем хӑюллӑ сӑмахсем те пур. Ун пек калама юрамасть. Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн вырӑнӗ пур ун, хӑйӗн ӗҫне тӑвать вӑл. Чӑнах та ӗнтӗ, эп те йышӑнап, эсир хӑшӗсем каланӑ пекех, хӑйӗн ӗҫне чӑннипех те пурне те тивӗҫтермелле туса пыраймасть. Вӑл, тӗрӗссипе каласан, манран та, Архиповран та тата ыттисенчен те килмест. Пӗтӗмпех пиртен, чӑвашсенчен килет. Эпир никама та чармастпӑр, никама та вӑрҫмастпӑр. Чӑваш наци конгресне пырса мӗн ҫӗнетмелле, мӗн лайӑхлатмалла, мӗн туса ҫитереймес пирки эпир пурне те йышӑнма пултаратпӑр, пурне те итлеме пултаратпӑр, вӗсен сӗнӗвне пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци конгресӗнче хам чи нумай лараканни никамӑн мухтанса каламастӑп. Иртен пуҫласа сак чи малтан эп саккӑра килетӗп, ҫав ҫуртран никама та килмест, радио килет, наци радио килет. Ыттисем килмесе унта саккӑрта килсе ларать. Ӗнтӗ ӗҫсем пулсан кун вӗҫличченех ҫавна ларать. Чӑнах та халь съезда хатӗрленнӗ мар, халӑх пӗлет. Кунне пӗр 15-20 телефон шӑнкӑравӗ пулать. Кап пирӗн тума юрать-и, пире мандат параҫҫӗ-и, кунсӑр пуҫне мӗнле сӑлтавпа делегатсем суйланӑ тесе халтан яраҫҫӗ. Кун пирки ӗнтӗ кашни региона эпир ҫырусем ярса панӑ. Унта ҫав ҫырусенче пухусем ирттерме сӗннӗ. Ҫав пухусенче делегатсем суйласа Чӑваш наци конгресне суйласа янӑ. Халь пухусем пур тӗлте те иртнӗ. Районсенчен пӗтӗмпех килмен, кӑштах, ну, пӗр 90% районсенчи протоколсем. Тӗп ыйту ҫав хурав манпа калаҫнӑ чухне пурне те калать протокол. Протоколсӑр список яни ниме те пӗлтермест тесе пуринчен те протокол ыйтатпӑр. Халь 96% протоколсем ярса панӑ. Ну, регионсем ярса панӑ. Ну, пур районтан та килмен. Я вырӑнта кӑна пирӗн протоколсем сахал. Выписка из протокола ҫавах пуль. Протоколӗ те, выписка та ҫавах. Он ниме те пӗлтермест, выписка та нимӗн. Ну, 322 делегат пулать. Да, да. Кашни регионтанах ӑҫта чӑвашсем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ, ҫав регионтан кашнинче делегатсем килеҫҫӗ. Ну, кунсӑр пуҫне те хамӑр Чӑваш Республикинчи районсенчен кашни районтанах делегатсем пулаҫҫӗ. Урӑхла каласан, ҫавӑ савӑнтарать. Халӗ списоксене пӑхса тухать та, ҫав делегатсене суйлакан списоксенче чӑннипех те чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, тӑрӑшакан, хӑйӗн хастарлӑхӗпе палӑрса тӑракан ҫынсене суйлама тӑрӑшни питӗ савӑнтарать. Малтан эпир ӗнтӗ шутланӑччӗ унта хуҫасем, вырӑнти хуҫасем калаҫ те хушаҫ те ҫавсене яраҫҫӗ тесе. Пачах мӗнпе иртнӗ съезд, иртнӗ съездра та списоксемпе интересленнӗ мӗн иртнӗ съездпа танлаштарсан делегатсен услугасен качестви те чылай пахарах тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, ыттисем пӗрле шутлаҫҫӗ унта писательсем те, чӑваш чӗлхи учителӗсем те, специалистсем те тата ытти чӑвашлӑхшӑн ҫунакан ытти сферӑри ҫынсем те пурте тенӗ пекех съезда килеҫҫӗ те теҫҫӗ. Ҫав савӑнтарать. Ну, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗ мӗнпе каланӑран та эпир съездра Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗпе пурте кӑмӑллӑ, вӑл пултаруллӑ, чаплӑ тесе каласса кӗтместпӗр. Ҫавна ҫавна ҫеҫ мар, эпир вот начар, вот кун пек, вот тесе кӑшкӑрса ятланни те итлесшӗн мар эпир. Унта эпӗ делегатсем пырса унта чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне, чӑвашлӑха аталантарас енӗпе мӗн туса ҫитерменни тата мӗн тусан лайӑх пуласси пирки ҫак пек конкретлӑ сӗнӳсем парса калаҫасса кӗтетпӗр. Тӗпрен илсе ҫав ҫав Отчетсем мӗнсем нумай вырӑн йышӑнаҫҫӗ, кирлӗ питӗ отчетсем унта? Эпир культура министерствипе те, унта регионти хӑш-пӗр пуҫлӑхсене те ҫав чӑваш автономисем пӗрлешӳсем чылай пӗлет. Вӗсене кӑштах пухса ҫав пек калаҫу ирттертӗм. Самоотчетсем ан пулччӑр тесе пурне те каланӑ. Ытла калаҫтармастпӑр унта 10-15 минут, 10 минут калаҫтармастпӑр, 3-4 минут кашни. Кашни калаҫӑвӗнче конкретлӑ мӗншӗн тесен кам хӑш район, хӑш облаҫ, хӑш регион мӗнле ӗҫлени пирки эпир пӗлетпӗр. Хыпар хаҫатра та тӑтӑшах ҫырса тӑратпӑр, унта ятарлӑ страница та пур Чӑваш тӗнчи. Надежда Смирнова яланах лайӑх ҫутатса тӑрать. Кунсӑр пуҫне Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш тӗнчи хаҫачӗ пур. Эпир мӗн-мӗн ӗҫлени пирки кунсӑр пуҫне эпир тӑтӑшах наци радиопа, чӑваш радиопа, телевиденипе тӑтӑшах тухса калаҫа кунта регионта мӗнле ӗҫлени пирки, Чӑваш наци конгресӗ мӗнле ӗҫлени пирки, мӗнле мероприятисем ирттерни пирки тӑтӑшах каласа тӑратӑп. Ҫавӑнпа та делегатсем, тепӗр хут калатӑп, чӑвашлӑх ӗҫне мӗнле лайӑхлатмалли пирки ытларах калаҫасса шанатпӑр. Кам уҫать-ши съезда, паллӑ-и? Ну, съезда халь эпир малтан чи ваттине, чи хисеплине тесе ҫав пек мӗн тунӑ. Ваттисен канашӗн ертӳҫи пирки пур унта ыйту Ивантаев уҫма хушасси пирки. Ивантаев пирки унта ыйту тӑратнӑ пирӗн. Эпир татса паман та. Вот. Сӗнӳ Ивантаев пирки. Мӗншӗн тесессӗн халӑх йӑлипе илсессӗн те унтан хамӑрӑн иртнӗ саманари лайӑх йӗркесене мӗнле съездсене сумлӑ ватӑсем уҫни вӑл питӗ хисеплӗ япала пуласшӑн. Ивантай Петр Васильевич ватӑсен канашӗн ертӳҫи питӗ лайӑх кандидат пек туйӑнать. Питӗ шутлаҫҫӗ ҫынсем пирӗн кунта. Ну, ӗнтӗ уҫман те унта пирӗн президент, конгресс президенчӗ уҫать ӗнтӗ. Сӑмах ҫав почетный сӑмах темелле те урӑхларах пуҫларах каласан те. Ӑна ваттисен канашӗ Ивантаев Уҫнӑ хыҫҫӑн памалла пулин те сӑмах. Ӗнер ун пирки калаҫу пулчӗ. Ларура пулчӗ. Ыйтусем Иван Таев пирки сӑмах. Константин Петрович наци конгресс кашни утӑмне, кашни мӗнле каламалла енне вӑл сӑнаса тӑракан ҫын, вӑл курать, хӑйӗн характерне пула вӑл яланах темле кӑшкӑрса темле калаҫмасть, ун ӑшӗнче вӑл ҫав конгресс лару-тӑрӑвӗ ӑна хумхантарать те, пӑшӑрхантарать те пулӗ, савӑнтарать те пулӗ, чылайранпа вӑл ӗҫлет. Ыйтусем тата Байрӑнрах илесшӗн пирӗн республикӑран мӗн чухлӗ делегат? Мӗншӗн таҫтан килекенсем вӗсем ытларах хӑнасем пулаҫҫӗ та, татса паракансем хамӑр республикӑран вӗсем мӗн чухлӗ пулаҫҫӗ? Ҫурри. Ҫурри. Ҫурринче кӑшт ытларах та хамӑр республикӑра. Тата пур-и? Тата Тихӑна каларӑм, Чӑваш наци конгресс президиумӗ ӗнер ҫакӑнта килмелле мар тесе йышӑну терӗм. Мӗнле сӑлтавсене пула? Эпӗ тӗрӗс мар Килмелле мар тесен те ҫын пек калаҫусем пулчӗ йышӑнма. Ҫавӑн вырӑнлӑ калаҫусем пулчӗҫ терӗ. Мӗншӗн? Мӗнле сӑлтавсене пула? Ну, унтан те Кам инициаторӗ, кам вара питӗ ҫакӑн пек пухусене хирӗҫле тӑракан ҫынсем мала? Унта тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ ун пек ирӗксӗрлесе вот ҫӗнӗ каймалла мар, хутшӑнмалла мар текен сӑмах та пулмалла мар. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн хӑйӗн прависене хӗснех пулать, если ун пек мӗн тусан. Мӗнле ҫын та ӑҫта каяс тет, унта хутшӑнма пултарать. Тем более, кунти Геннадий Николаевич сӑмахӗ, енчен те тет, чӑвашлӑх пирки 1% калаҫакан пуху пулать тет, унта Чӑваш наци конгресӗ ҫыннисем хутшӑнмалла тесе пӗрре ҫам пек сӑмах каланӑччӗ. Унта хотя бы пӗр ҫын те чӑвашлӑх пирки пӑшӑрханса калаҫакан ҫын пулать. Ҫавна конгресӗ хутшӑнмалла тесе Геннадий Николаевич пӗр, пӗр интереслӗ ҫам пек шухӑш каланӑччӗ. Кам вӑл Геннадий Николаевич? Геннадий Николаевич Архипов. О, алла. Ку шухӑшпа эп те килӗшеп. Тата хӑйма килме тытатӑн Ӑна мен калар, ну, сывлӑхпа Конечно, сывлӑхпа. Ӗнер кун пек кӑнкӑшса ларчӗ, а кунта килеймас. Ну, юрать, халь Константин Петрович сире ҫакӑн пек информаци панӑшӑн тавах. Ҫакӑнта ҫывӑхрахах ларнӑ-ха инҫен та, тен, ыйтусем пулаҫҫӗ, тен, ура ҫине тумаллисем. Президиума лартӑн та президиума. Ҫакӑнтах ҫакӑнтах лар-ха. Ҫакӑнта мар, хитре хӗрсем те юнашар ларас килет. Ну ладно. Отстрелялся Костя. Ну, кунта калаҫу пӗр енче анчах пулассӑн туйӑнать. Мӗнле пирӗн конгреса вӑйлӑ конгресс тума май тупмалла? Вот эп ҫавӑн пек ман шухӑш статьяра та ҫырнӑччӗ. Вӑйлӑ конгресс вӑл пире хамӑр республикӑшӑн питӗ кирлӗ япала. Вот эпир темшӗн савланса капӑр та, вот эпир халӗ Владимир Александровичӑн интервьюне хыпарта кӑларӑм. Ӗнтӗ вӑл ҫурт пирки каллех калаҫать вӑл. Ну, конгресс ҫурт мар вӑл. Ҫурт вӑл кирпӗч купи ҫеҫ вӑл, тӑвансем. Конгресс вӑл ҫын, конгресс вӑл ӗҫ, конгресс вӑл аппарат. Аппарат. Вӑл пӗрмай ҫурт лартрӑмӑр, ҫурт лартрӑмӑр, ҫурт. Ну, ҫурт хӑй тӗллӗн ӗҫлемест вӑл. Унтан кунтах каллех саккунлӑ регионта пирӗн эпир пӗрлештерсе тӑратпӑр унта. А вот пире вӑйлӑ конгресс питӗ кирлӗ хамӑр республикӑшӑн. Хамӑр республикӑна ҫӗклеме, хамӑр республикӑна вӑйлатма, хамӑр республика ертӳҫине пулӑшасчӗ, вӗсемпе пӗрле ӗҫлесчӗ. Конгресс вӑйлӑ организаци пултӑрччӗ вӑл. Ун авторитечӗ кашни районта пултӑрччӗ вӑл, кашни ялта пултӑрччӗ вӑл унӑн авторитечӗ. Анчах та ҫавна эпир халь калаймастпӑр ҫавӑн пек пирӗн конгресс тесе. Калаймастпӑр. Районсенче унта полномочиллӗ ҫыннисем те ҫуккӑ пуль, унта конгресс ҫыннисен ушкӑнсем те ҫуккӑ пуль, эп курсах каймастӑп вӗсене. Вот ҫавӑнпа та эп хам шухӑша ҫакна тахҫантанпах пуҫра ҫӳреп, ҫӗклесе ҫӳреп, вот вӑл пире хамӑр республикӑшӑн кирлӗ. Хамӑр республикӑшӑн кирлӗ. Ну, унта кӑшта ҫитерет-ли, ҫитермест-ли эп каланине кӑшта. Вӑл эпир Молдавири чӑвашсен пурнӑҫне вӗсем вӗсем пӗрлешчӗр, явӑҫчӑр, но вӗсем пирӗн республикӑна витӗм кӳреймеҫҫӗ вӗсем. Эстонирисем те пирӗн республикӑна витӗм кӳреймеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем халӑхӑн шӑпине татса паракан ушкӑнсем мар вӗсем, вӗсем пӗчӗк ушкӑнсем. Ну вӗсем пулчӗ, пулчӗ. Анчах та пирӗн ӗҫлемелле хамӑр халӑхпала ҫакӑнса. Унтан тӑватӑ регион тата Тутарстан, Пушкӑртстан, Чӗмпӗр, Самар. Вот кӑҫта вӑл, вот ҫавӑнта вӑл халӑхӑн шӑпи, ҫавӑнта, ҫавӑнта татса параҫҫӗ. Ҫавӑнта вӑл палӑрать эпир чӑвашсем пур-и, ҫук-и, малалла каятпӑр-и, мӗнле пирӗн лару-тӑру, чунра мӗнле, ну ҫав хушӑрах пурлӑх никӗсӗ мӗнле, ҫемьесем мӗнле. Вот ҫак тӑрӑхрисем, эпӗ шутлатӑп, конгресса тухса калакан нумай пулать пуль Константин Петрович. Но енчен те чи сумлисем шутӗнче ҫак тӑватӑ регион тата хамӑр республикӑри лару-тӑру пирки калаҫмасассӑн каллех, вӑл тем те калаҫ, ҫеҫ кашнинче пулнӑ та пӗчӗк ыйтусемпеле, унтан тата ятлаҫас, вӑрҫас ыйтусем ку пухура пирӗн, аслӑ пухура, темле ҫав тери ҫапса хуҫса калаҫни мар, а вот сӗнӳсем парасси. Мӗнле пирӗн халь ҫак тапхӑртан хӑпармалла, мӗнле пирӗн вӑйлӑ конгресс тумалла, мӗнле вӗсем патшалӑх тытӑмӗпе пӗрле халӑхӑн икӗ ҫуначӗ, пӗри вӑл пирӗн республика, тепри конгресс вӑл. Вот икӗ ҫунат ун халӑхӑн. Урхун ҫунат ҫуккӑ. Вот как, как пӗр ҫуначӗ япӑх ӗҫлет, халӑх вӑл халех пуҫланса ларать вӑл, пуҫланса ларать вӑл. Вот, халь патшалӑх тесе калап-ха та, патшалӑхӗ, патшалӑх сӑмахне кӑларса пенӗ-ха Конституцинчен пирӗн депутатсем. Ҫапах та эпир пӗрех шутлатпӑр, республика та патшалӑх тытӑмех теме пулать пуль тесе шутлап ӗнтӗ халь шутлап та. Вот, халь, а то халь сайтра вуларӑм-и-ха, мӗн тет, президент бульварӗ пур тет, президенчӗ ҫук тет. Унтан патшалӑх канашӗ пур, патшалӑх сӑмахӗ ҫук. Республика канашӗ пек пулса каять пуль ӗнтӗ халь. Вот, ну вӑл урӑх ыйту-ха ӗнтӗ. Но пире пӑшӑрхантаракан ыйту. Халь вара мӗнле эпир ентешлӗхсем ҫакӑнта Константин Петрович эпир мӗн енчен пулсан усӑллӑ пулма пултаратпӑр-и ҫакӑнта конгресса йӗркелеттерес енӗпеле? Мӗнле шутланӑ эсир? программине, стратегине те тума пулӑшма пултарать. Ҫавӑн пек хуран. Хӑнасене йышӑнма пултаратпӑр пуль. Вот эп халӗ шутлап та, пирӗн Украинӑран килеҫҫӗ, эпир канашсем, канаш пирӗн ентешлӗх ӗнтӗ, мӗнле те пулсассӑн вӗсене ҫапах так чыс тӑвасшӑн капӑр лайк кӗтсе илсе. Вот. Кунта хӑш-пӗр районсем пирӗн Ҫӗпӗрти чӑвашсемпе туслӑ, Траксем Ҫӗпӗрти район хӑш облаҫпа туслӑ Тюмени? Упрем. Упрем. А, упрям. Вот, Депрессин тоже туссем пур. Чӗмпӗр пирӗн Ҫӗрпӳсем Мари Республикинчи. Вот Николай Николай Никитич сӗнӳ вӗсен тоже туслӑ пур-ха. Хисеплӗ Анатолий Ильич. Ага. Вӑл халӗ пӗр пуҫланса хатӗрленетпӗр питӗ пысӑк пухӑва. Съезд йӗркелеме. Ну, ҫав хушӑрах пӗр сӑмах та илтӗнмерӗ. Ҫак ку таранччен ӗҫленӗ президиумра улшӑнусем пулаҫҫӗ вӗсен? Ҫав программӑра пур-и вӑл или ҫук-и? Ҫакна паян пире Константин Петрович каламарӗ-ха. Ҫавна илтесшӗнччӗ. Унта ларса тӑнӑҫ анчах мар, ӗҫлекен ҫынсем кирлӗ ман шутпа. Ҫак ыйту каласа пачӗ пире. Кунта ҫакӑн пек ыйту пур. Конгресӑн ертӳлӗхне суйламалли кандидатсене ирӗклӗ майпа палӑртасси ӗнтӗ кунта чи малтан президенчӗ пирки калаҫӑвӗ. Ну, унта президиум та пур, унта пур мӑн канаш пур. Ҫавсене халь вара вӗсене камсем камсем палӑртса хунӑ-ши вара вӗсене ҫав мӑн канаш, президиум. Виталий Петрович. Да, да, да. Пирӗн каймалла пуль. Саня Николаевич, шӑпӑр. Кӗрешнекен ҫынсем пуҫтарнӑ. Майлисем маррисем те вӑл ыйтупа интересленеҫҫӗ. Паянхи пухӑвӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк пулмалла. Ӑна халӑх суйланӑ оргкомитет ячӗпе тата республикӑри ваттисен канашӗ ячӗпе, ентешлӗхсен ячӗпе пытармасӑр каласан тата президента хӑйӗн ятне тӑратнӑ, канашсем тӑратнӑ Николай Лукианов укҫипе залшӑн укҫа тӳленӗ, пуҫтарнӑ. Кӑвӑл шӳтлесе тунӑ япала мар. Ман хӑлхана паян килет президиум. Хутшӑнма сунпексе ҫапкаланчӑксен пухӑвне. Ҫапла каланӑ, никамӑн та каймалла мар. Ку мӗне пӗлтерет? Эпир ҫуктарккисем, а вӗсем тӳресем, вӗсем пирӗҫе сурса хунӑ. Ун пек хальхи саманара пулма пултараймасть. Константин Петрович Портнова ӗҫтӑвком председателне, хаҫат редакторне ҫакӑнта килме хӑюлӑх ҫитерсе хӑй шухӑшне каласа панӑшӑн тав тӑвас пулать. Ӑна ытти ыйтусене президент ответлемелли, президент вырӑнче ӗҫлекен ҫын вырӑнне ответлеме ыйтма кирлӗ те мар. Вӑл унӑн миссийӗ мар. Вӑл хӑйӗн миссине пурнӑҫларӗ каларӗ. Чеп ыйту мӗн пирки пырать? Эсӗр сиссе тӑраттӑр. Красновпа, Михаил Николаевич Красновпа сан умӗнхи ҫавра тӳрепе Владимир Александрович Иванов чӗррӗн чӗрен тӑрса хирӗҫ. Президиум йӑлтах татса памалла, ыттисем ан хутшӑнӑр. Мана вӗсем тӳррӗн кӳрентерчӗҫ. Ладно, шӑла сӳртсе ирттерсе ярӑр. Ун пек пуҫтахсене пуҫ парсан татах саккӑрмӗш съезда иртнинчи пек лӗпӗртетсе ирттерсе тӗнче чӑвашран куласси тӳрех паллӑ. Кам пулнӑ астӑватӑр мӗнле ирттерчӗҫ унта вӗсем ун чухне? Тата кама пуҫтарнӑ? Сӑмах калаҫ тӳрех кунта ҫур залӗ чиновниксем, Техничкӑсем нам советом администрацири теприсем ӗҫме-ҫиме килнӗ, аякран килнӗ хӑнасем. Тӳрех пайланса тӑрать. Эп ӑна сӑнаса пӑхрӑм. Мӗнле сасӑлани тӑрӑх, мӗнле кӑшкӑрашни тӑрӑх. Вӑл халӑх съезчӗ мар. Халь эпӗ питӗ иккӗленетӗп. Камсене мандат парассине. Лерен ыйтса ҫырса яраҫҫӗ, кама ямалла, кунтанах диктовать тума пултараҫҫӗ. Константин Петрович ун пек тума памасть пуль те-ха. Анчах та халӑх хушшинче. Делегат пулмалли ҫынсем тӗл пулса ялта, шкулта, клубра тӗл пулса халӑхпа калаҫса мӗн вӑл конгресс, мӗнле программа ӑнлантарса панине пӗр тӗслӗх те пӗлместӗп. Эп шанма пултарап только Костя Яковлева, Тутарстан культура автономине. Вӑл чӑнах та кашни районтан бюросем пур, ҫӳрет, ӗҫлет, ирттерет. Вӑл шӑп паян калаҫмасӑрах унта лару-тӑрӑвне лайӑх пӗлет. Ун делегачӗсем шанчӑклӑ пулма пултараҫҫӗ. Сваев ӗнтӗ Ульяновская пӗлмест, ман юлашки вӑхӑтра хыпарсем ҫук. Самарта каллех раздрай. Раздрай Самарта. Унта ман ҫур ӗмӗр иртрӗ вӗсем майлаштарма хӑтланса, йӗркелесе машина. Халь Калмыков ватӑлса карӗ те вӗсем хӑйсем хушшинче портфель пайлаймаҫҫӗ. Вӗсем пӗр ҫурри ҫырать Архипа майлӑ, тепӗр ҫурри ҫырать халӑха майлӑ. Хаҫатра вулама пултаратӑр. Ҫавӑнпа эпӗ шансах каймастӑп. Мандат комиссине кайран суйлатпӑр, анчах та халь делегатсемпе ӗҫлекен никам унта пур. Владимир Иванов ӗҫлет пулсассӑн, вӑл куҫа хупса чӗрсе хурать. Саняна пӗрремӗш чӗрет вӑл. Мӑнканаш советӗнчен чӗрсе чӗрет те пӑрахать. Уншӑн ним те мар халӑх суйлани, съезд суйлани. Пофиг это все. Эп ӑна темиҫе хут пӗрле ӗҫленӗ, хам чӗнсе илнӗ эп ӑна конгреса. Ҫавӑнпа пӗлет вӗсем мӗнле принциппа ӗҫленине. Халь тӳрех пирӗн ҫак пуху ячӗпеле президиума оргкомитет ячӗпеле ҫынсен тӳррӗн сӗнмелле, кӗртмеҫҫӗ пулсан вӑл, Сергей Дмитриевич, кӗртмеҫҫӗ пулсан вӑл конфликт жалаять. Халӑх конгресӗ вӑл халӑх валли тунӑскер. Вӑл приватизировать тунӑ частный компани мар. Ӑна картса хурас пулать. Ку шухӑша тӳрех калӑр. Эпир Мӑн Канашӑн пӗрремӗш ларӑвӗнчех каларӑмӑр, унта оргкомитета кӗртмелле ҫынсем. Эпӗ хам сӑмахран, юлашки вӑхӑтра кӗртнӗ ҫынсемсӗр пуҫне малтанхи президент пачах та шанмастӑп. Унта программа ҫырма пултаракан, устав ҫырма пултаракан ҫын ҫук. Ҫук унта. Реально ҫук. Ӗмӗрте ҫырман тата ҫынсем сӗнме пуласа ӑнланмаҫҫӗ вӗсем. Халь унта Оринова кӗртнӗ тата кама-кама кӗртнӗ-ха вӗсем халь пӗр ҫулталӑк каялла съезд умӗн. Вӗсем ҫырма пултараҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем, вӗсем ун пек пултарусӑр тесе каламастӑп. Но унта вӗсем пайласа паман, камӑн ҫырмалла? Уставпа улшӑнусем кӗртмеллех, сӑмах та ҫук. Конгреса халӗ член взнос тӳлесе кӗмелле. Никам та тӳлемест унта. Кам эсир кам взнос тӳлесе кӗрет Конгреса? Конгресс ун пек организаци мар. Халӑх суйланӑ делегатсен организацийӗ вӑл. Вӑл темле писатель союз, художественный союзӗ мар вӑл. Халӑх это представительный орган чувашского народа. Всего народа, не народа республики. Ӑнланатӑр-и? Суйланӑ ҫынсем, суйланӑ ҫын укҫа тӳлесе кӗмелле унта. Ӑна тӳрех чӗрсе пӑрахмалла. Съезда то президиум пуҫтарма пултарать, то съезд, Мӑнканаш пуҫтарма пултарать. Унта разноречие темскерсем сиктерсе хӑварнӑ сӑмахсем нумай. Вуласа пӑхӑр, ӑнланма ҫук предложенисем. Вӑл устав, устав мар, мӗнле майпа ҫирӗплетнӗ. 2009 ҫулта кӗртнӗ вӗсем. Пӗрремӗш ыйту съезд пирки, устав пирки тумалла. Унӑн структурине ҫирӗплетме лайӑххӑн. Эпӗ Сувар ТВ телевиденийӗ каларӑм, пӗр ҫын пӗтӗм влаҫа ярса илсессӗн сулӑнка каять. Унта совет председателӗ пӗри, президент пӗри, халь ӗнтӗ Костя Портнов ватта пултараҫҫӗ. Ӗҫтӑвком председательне ӑна та хӑйсен аллине ярса илесшӗн вӗсем. Йӑлтах Сталин вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗччен тытса пынӑ или Брежнев кайран ӳтесе кайсан тытса пынӑ, хӑйсем тытса пырасшӑн. Ун пек чухне ӗҫ каймасть. Яланах пӑтранчӑк пулать. Пӗрремӗшӗ, значит, устав ыйтӑвӗ. Чӑн малтанах пӗрремӗшӗ делегатсене йӗркел пуҫтарасси. Мӗн пур регионта. Ведь малтанхи положение ӑна хам ҫырса компактно пӗрле пурӑнма сӗртен унта пилӗк ҫын кӑна пӗр-пӗр Йеменра или пӗлмест унта ӑҫта Шри-Ланкара пилӗк ҫын чӑваш кӑна и ту килсе кайсан вӑл пысӑк чыс вӑл. Прикисе кайсан, ҫын шучӗпе шутласан унта килеймасть, пӗр делегат та килеймасть. Анчах Шри-Ланкаран или Зеландире, Новой Зеландире килет пулсан пӗр ҫын, пӗр чӑваш. Уншӑн пирӗн савӑнмалла. Пантюкова тупрӑмӑр та пӗрремӗш съезда. Самар урлӑ тухрӑм, кунтан мар. И тумлӗ сенсаци пулчӗ. Америкӑран, да? Шаран Пантюков делегат килчӗ. Халь вӑл вӑхӑт иртсе кайнӑ, халь халь любой ҫӗршывран чӑваша тупма пулать, кӗсье телефонне шӑнкаласа ҫыхӑнма пулать. Ун чухне ун пекки ҫук. Ун Пантюков патне. Дом Советовран Горький урлӑ шӑнкӑравласа тухимарӑм. Куйбышев урлӑ тухрӑм. Мӗншӗн тухиманне пӗлет. Унта вӗсем калаҫнӑ пек пулчӗ те, кайран ҫыхӑну пуласӑм татаҫҫӗ. Кунта хамӑрӑнсем лараҫ. Куйбышев урлӑ тухма май килчӗ Самар урлӑ. Килчӗ. Пӗрремӗшӗ, тепӗр калатӑп, мӗнле делегацине кам пуҫтарса килет. Иккӗмӗшӗ, устав ыйтӑвӗ тӳрех, системине ҫӗнетмелле улӑштармалла. Виҫҫӗмӗшӗ вот, кунта иккӗмӗш ыйту тӑрать. Документсем хатӗрлесси. Вӗсем палӑртаҫҫӗ, унта каллех отчет, архивӑн отчетне итлемешкӗн. Архив пӗлтӗр кӑна отчет турӗ, 20 ҫул отчечӗ. Унччен те отчет тунӑ. Пысӑк кӗнеке хитре кӗнеке кӑларнӑ, унта унӑн отчечӗсем пур. Юрланӑ, ташланӑ, ҫавӑнта кайса литр ҫур ӗҫнӗ. Кунта урӑх нимӗн ҫук. Ҫӗрсе шутласа ларнӑ, ҫук унта урӑх. Это, это повторяется со страницы на страницу. Вӑл доклад мар. Эпӗ ҫине тӑрсах каларӑм, Сергей Дмитриевич астӑвасӑр. Доклад проблемный пулмалла. Отчет вообще кирлӗ мар. Куратӑр, пӗлетпӗр мышление. Проблемный доклад пӗрремӗшӗ. Ӑна президиум килте кӗшленӗ те, мӑн канашӗ килте кӗшленӗ те пулать, доклада коллективно пӗрле ҫырмалла, пӗр ҫын кӑна мар. Пулӑшмалла. Ӑна халь кама хушнӑ? Хушман-ха. Вӗсем кун йӗрки тӑвайман. Вӗсем сценария халь кӑтартаҫҫӗ. Сергей Константинович, Сергей Дмитриевич сана палласла. Сирӗн пай ҫапах та конгреса пулӑшать, кун йӗрки тӑвать, сценари ҫырса панӑ май. Альбина Ивановна Павлова. Вӑл пулӑшни. Вӑл ответственность, яваплӑха туйни вӗсенчен. Кунта яваплӑхӗ ҫук вӗсен, культура министерстви пулӑшать вӗсене. Уншӑн тав тумалла. Тапӑнман шутлӑр. О, культура министерстви халӑх органне кӗрсе кайнӑ команда тесе ан калӑр. Кунта вӗсен халӗ ҫуккипе культура министерстви чикӗ парать. Ну, я шутлап, культура министерстви ҫӳлти шайри ертӳлӗх хушнипе ӗҫлет. Пулӑшни лайӑх. Пулӑшмалла та тытса пымалла та тилхепене. Доклад проблемный пулмалла. Хӑйсем пултараймасть пирӗнтен ҫакӑнта ларакансенчен калама пултаракан хатӗр доклад пур. Анчах та ӑна ирӗк памастӑр калаттармашкӑн. Пӗлсех тӑратӑп. Мӗншӗн тесен куҫран шӑннӑ делегатсем параҫҫӗ ҫур ытла, президиумра лараҫҫӗ хӑвӑр ҫынсем. Иртнинче сӑмах паман пек памастӑр ӗҫ пӗтнӗ. Вӗсем тытса тухмастпӑр эпир чӑвашсем. Унта программа кирлӗ. Мӗн ӗҫлемелле? Эпӗ программа курман вӗсене. Пачах курман юлашки тапхӑрта. Ҫук программи. Вӗсен ҫӗтӗк тутанки пур унта. Штабӑн Штабӑн мӗн хӑҫан пуҫтарӑнмалла, хӑҫан унта кайса килмелле-ҫке. Вӑл хӑйсен шалти ӗҫ планӗ, секретариатӑн ӗҫ планӗ вӑл. Вӑл конгресӑн, пӗтӗм конгресӑн идеологилле, направленилле программа мар. Эп хӑш-пӗрисен ваттисен канашӗн ларӑвӗ пулчӗ унта, нумай пулмасть кӑна, Иван Тай ертсе пычӗ. Эп унта ыйту та патӑм, мӗнле программӑпа тухатӑр? Вот эсир президент кандидачӗ, мӗнле программӑпа тухатӑр? Кӗскен те пулсан калӑр-ха, мӗнле направленисем пур сирӗн? Мӑкмак. Эп калапса Пряников Виссарион Семенович профессор халӗ иккӗ лартса парать тесе калам, ҫаплах каларӑм. Президент пулас текен ҫыннӑн мӗнле программа тухасси? Во, ҫывӑрсан та курӑнакан картина пулмалла. Ӗҫленипе трудовое обеспечение чувашского народа Бизнес, экономика енпе чӑн малтанах ӗҫ ресурсӗсем пирки малтан шутламалла. Мӗн чухлӗ юрать-ха халь вӗлерме пӑрахрӗҫ. Мӗн чухлӗ ача, ҫамрӑк ҫын аякка кайса тарҫӑра ӗҫлесе вилсе пӗтсе илчӗҫ. Конгресс хӑнк та тумасть. Унтан вара унтан вара культура анлӑ, вара вӗрентӳ. Эп шутлап, хальхи вӑхӑтра вӗрентӳ, шкулти вӗрентӳре хӑй вырӑнне лартмалла. Ҫавсем пирки тата ыттисем нумай та. Программӑллӑ доклад. Пирӗн хушӑра ыйтнӑ пулсан пулӑшаттӑмӑр. Мана Михаил Николаевич Краснов каларӗ, хатӗрле-хатӗр кадрсем хатӗрлесси пирки, наци кадрсем хатӗрлесси пирки. Урӑх никам та ҫырмасан кӗскен ҫырса пама пултаратӑп. Но кунта мана иртнӗ ларура наци вулавӑшӗнче мана диаспорӑпа резолюци хатӗрлеме ыйтрӗҫ. Вӗсем унта тӑваттӑн ӗҫ укҫисӗр лараҫҫӗ, 30 000 уйӑхне. Вӗсене ӗнтӗ пимӗр тӑршшӗпе тӳлевсӗр ӗҫлем те халь ватӑлмалла. Вӗсене ҫырса парас килмест ман. Ҫырма, понимаешь, мар, просто принципиально ҫырмас. Вӗсем 30 000 илсе лараҫҫӗ, а ман вӗсене ҫырса парас пулать ҫав тункуйсене. Эпӗ килӗшместӗп. Эпӗ те капиталист пулма пултаратӑп. Яланах социализмра пурӑнатӑп. Вот, кунти хыҫҫӑн тата мӗнле документсем кирлӗ? Программӑсӑр пуҫне. Мӗнле те пулсан чӑваш халӑхне пӗтӗмӗшле республикӑра, республика тулашӗнчи халӑха пырса тивекен йышӑнусем кирлӗ. Мӗнле йышӑнусем вӗсем? Мӗнле резолюци? Пӗрремӗш съездӑн докуменчӗ пӑхӑр-ха. Да вообще серьезно, вӑл халь те вӑйран кайман. Ӑна никам та укҫалла ӗҫлемен, хамӑр ӗҫленӗ. Николай Иванович Лукая, Лука ӗҫленӗ, Петр, Петр Петрович Хусанкай ӗҫленӗ, вӑл шутра Станьял та ӗҫленӗ. Ыттисене явӑҫтарнӑ. Пӑхӑр юриех интересшӗн Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш ҫӳхе кӗнекине унта пур вӗсем. Ҫав шайран анса лартӑмӑр-и вара эпир? Анса ларнӑ пулса А Владимир Александрович интервью парать Хыпарта. Кашни утӑмрах хамӑр пӗлнӗ пек тӑрӑшкаланӑ тет вӑл. Унта ним те ҫук. Хамӑр пӗлнӗ пек тӑрӑшкаланӑ. Ку вара вице-президент чӗлхи, вице-президент сӑмахӗ ӗнтӗ ҫак. Орина ыйту лайӑхашӑнӑ. Нурлашине кӳлме пӗлтӗмӗр. Нурлашине кӳлнӗ чухне вӑл тиха пулса чупса ҫӳресе хамиси кисернай. Ана кӳлни ҫеҫ мар, ӑна тытма пӗлес пать. Кӳлме. Кӳлме ӑна пулӗ-ха, вот тытма пӗлес пать ӑна лашана. Вот тытма пӗлес, а тытма пӗлесси пирки виҫӗ пӑнчӑ лартнӑ та вӑл, урӑх ним те шарламасть. Ну, тытма пӗлменни ҫынашӑн мар. Ҫынашӑн мар, ҫав хӑйне тивӗҫ. Эп ӗҫлеп-ха. Тарих пирӗн палӑртмалла. Президиума, съезд президиумне, конгресс президиумне кама-кама сӗнме пултаратпӑр ҫак пуху ячӗпе. Хӑш-пӗр хушаматсем кирлӗ. Унта мӗнле резолюцисем, тӗп резолюцисем сӗнме пултаратпӑр. Вӗсем ҫыраймасан пӗрле ҫырмалла пулать. Пӗрле ҫырмалла пулать. Унта Съездри ертӳлӗхе пӑхас пулать. Унта виҫӗ секретарь палӑртнӑ вӗсем. Унта пилӗк сехет, 11 сехетре пуҫланать, 50 минут апат, 50 минут апат ҫиемест, пӗр сехет иртсе каять. Вара, вара виҫ сехет юлать. Вара мӗн? Пилӗк сехет юлать. Пилӗк сехет юлать ҫак, пилӗк сехет, пӗр сехет доклад. Доклад, ну, доклад пӗр сехет пулмасассӑн та ҫур сехетрен кая доклад доклад мар вӑл. Унтан вара сӑтӑклат, ревизи комиссийӗ. Ревизи комиссийӗ тӑршне тӑршленес-и? Константин Петрович, ман шутпа та вообще ревизи комиссии, представь, ко мне те манса кайнӑ Тӑршлемесӗр та ҫук, отчечӗ пулать. Но ревизи отчечӗ кирлӗ. Сӑтӑклатсем кирлӗ, хыҫҫӑн вара преми вӑл. Преми бір вунӑ ҫынна итлесен те, вуннӑшар минут парсан та мӗн чухлӗ вӑтӑртса каять. А документсем пирки, ыттисем пирки. Питӗ хӑвӑрт ирттерме палӑртнӑ-ха кунта. Все, ирттереймасть ун пек вӑл. Вара чарни пулать, никам та калаҫтарманни пулать. А калаҫакансем хатӗрлемелле. Унта вӗсем пурте пӗрремӗш хут килнисем те, ыттисем ним каламаҫҫӗ. Эпӗ кам, эпӗ лай, ҫапла пулнӑ, каллех мухтанма пуҫлаҫҫӗ. Вӑл проблема япала мар. Проблема калаҫакан ҫынсем кирлӗ. Ҫичӗ съезд хушшинче ӗнтӗ эпир камне палласа ҫитнӗ. Палласа ҫитнӗ, кам ӑҫта пурӑннине пӗлет-ха, вӑл халь проблема ҫук вӑл. Паян эпӗ ҫак пухӑвӑн пӗлтерӗшне пысӑкрах хурма калатӑп. Культура министерствин представителӗ килни лайӑх вӑл. Администрацирен, патшалӑх канашӗнчен килменни вӑл вӗсен ҫитменлӗхӗ. Вӗсем халӑх ҫине мӗнле пӑхнине пӗлтерет. Сире ним вырӑнне хуманне пӗлтерет вӑл, тӑршшӗпе каласан. Ну, представитель пур пуль-ха кунта ӗнтӗ. Республика хаҫатран пур Лидия Ивановна, Хыпар хаҫатран пур пуль, радиоран пур. Вӗсем ӗнтӗ тӗрӗс хыпар ҫитереҫҫӗ пуль тетӗп. Олег Иванович Кӑнна ҫапкаланчӑксем пуҫтарнӑ тесе калатрӗ пулсассӑн, ӗҫ шала каять. Е кунта реально илтем пулсан, зафиксировать пулсассӑн, вӑл Европа судне ҫитме пултарать. Кунта ҫапкаланчӑксем мар. Кунта нихӑшне те граждан правинчен сирмен. Пурин те сасӑ прави пур. Ҫӑварӗсене халех хуплӑ пек ан калаҫчӗ. Чӑваш халӑхне намӑса ан яччӑр. Вӑл халӑх чысне туса килет. Тавах сире. Ҫирӗпрех тытса пынӑ решенисем йышӑнтар. Решенисем йышӑнтар. Кун йӗркине пӑхса тухса ҫирӗплетмелле сценарине. Документсене, мӗнле документ пур халӗ? Давай пӑхатпӑр. Мӗнле документсем пур? Резюме ним те ҫук, ҫавӑнпа килмен вӗсем. Документсене ҫирӗплетмесен пирӗн калаҫу пустуй пулать. Вот каждый аслӑ пуху умӗн пирӗн. Константин Петрович тӑрӑшнипе Хыпар хаҫатра, Чӑваш тӗнчи хаҫатра проектсен ҫав мӗнле йышӑнусем тумалла, ҫавӑн проекчӗсене пичетлетчӗҫ. Астӑватӑр вӗт, юлташсем? Пулнӑ ҫав пекки. Константин Петрович, кӑҫал пулать? Тунтикун пулать? Хаҫатсенче пулать. Ага. Ну, юрать. Мӗнле? Журналистсемпе пресс-конференци. Айдар устав ҫыракансен комиссийӗ туса хӑваратпӑр. А ҫак уставне ҫак съездрах Денис Денис Викторович Тархашин, халӑх председателӗ, пирӗн малтанхи утӑм Акӑ пек сӗнӳ пур. Халь вӑхӑчӗ пӑртак пур. Уставӗ, ҫӗнӗ уставӗ хатӗр те иккен. Айта паян устав комиссийӗ туса хӑварар. Ҫав устав комиссийӗ вара ҫӗнӗ проектпа тухтӑр ҫавӑнта аслӑ пухӑва. Мӗнле шутлатӑр, юлташсем, тӑвансем? Ӗлкӗреймест? Уставӗ хатӗр. Хатӗр, хатӗр. Темле-ҫке он хатӗр. Хатӗрленӳ шайӗ темле-ҫке-ха он. Тархасшӑн. Так, хисеплӗ юлташсем, халь уставӗ патне ҫитиччен чӑн малтан мӗнле йӗркеленине сӑнас пулать. Иртнинче кам пултӑр? Эпир иртнӗ съездра Патӑрьел ентешлӗхӗнчен икӗ кандидатура, Семенов Владимир Михайлович тата Пушкин тесе мана пачӗҫ. Ҫавна леҫме эп кайрӑм конгреса. Решени тунӑ мӗн тунӑ. Вара Архипов патне кӗрем-ха теп. Халӗ ун ҫинчен калани пит мӗнех те мар пуль. Мана хӗрачисем калаҫ, унта ан кӗрӗр. Мӗншӗн кӗмелле мар? Патӑрьелсенчен эпир суйласа илнӗ делегат Семенов кӑна сире чӗрсе хунӑ. Сирпӗнсех каятӑн. Эсӗр мӗн хӑтланатӑр тет. Вара хӑйӗн патне кӗтӗм, аран-аран вӑл ман студент пулнӑскер, ӳкӗтлесе, вӑрҫса хама делегат шутӗнче хӑварттартӑм. Ҫав япала тепӗр хут пулма пултарать. Вӗсем эпир ҫырса паратпӑр, халь Костран илтмеп ҫавӑнпа выписка протокол, протокол кирли, тем те майлаштарма пултараҫ. Хӑйсене кӳлӗшӳллӗ ҫынсене хӑвараҫ, Станьял каланӑ пек, ыттисене ҫапкаланчӑксен шутне кӗртӗҫ. Иккӗмӗшӗ, президиумра мӗнле ертсе пынине астӑватӑр иртнинче, ҫынсем ӑнланса ӗлкӗриччен, Владимир Александрович чухне тухса каларӑм чӑтаймасӑр, мӗн хӑтланатӑр тесе, ҫынсем ӑнланса ӗлкӗрейми, вӑл сасӑлаттарать, вара пулчӗ, пулчӗ, пулчӗ. Ҫавӑн пек ан пултӑр тесессӗн пирӗн ҫавӑнта, енчен те ҫавӑн пекех каллех ҫапла хамӑртан пултаратпӑр пулсан, каллех альтернативлӑ ним те тӑваймастпӑр пулсан, каллех ним те чӗнмесӗр ларатпӑр пулсан, каллех пӗр ҫынна, ик ҫынна кӑна ҫавӑнта мӗне суйларӑмӑр те, президиум, вернее, президент кандидатури пулма. Иртнинче астӑватӑр пуль, эп чӑтаймасӑр хам тухса каларӑм, юлташсем те, мана суйлӑр, Сирӗн чӑваш халӑхӗ ҫавӑн пекех хӗсӗр пулсан мана суйлӑр Архипова пӗччен кӑларатӑр пулсан. Ҫавӑнта мана кайран учительницӑсем, хам университетра вӗрентнӗ хӗрачасем мана пычӗҫ те калаҫ, Василий Николаевич, эсир пире ма маларах каламан? Эпир сире сасӑлама килӗшеттӗмӗрччӗ те. Мӗскӗнсем ӑнланса пӗтереймерӗҫ, эп хамшӑн мар, халӑх ҫӗкленсе кайса хушаматсем калаҫ пуль тесе. Вӗсем калаҫ, пире кунта киличчен районсенчен роно заведующисем хушса янӑ. Урӑх кандидатурӑшӑн мар, Лукояновшӑн, Пушкиншӑн, Ивановшӑн мар, тӗслӗхшӗн калап, Станьялшӑн мар, Архиповшӑн сасӑламалла. Архипов и Иванов, ну, тӳре-шарасем, пысӑккисем кама хушнӑ, ҫавӑн пек каллех пулма пултарать. Эпир кун пек хамӑр Муставпа тухса та ӗлкӗрейместпӗр. Ҫавӑнпа пӗрремӗшӗ, ман шухӑшпа, халь мӗн ҫук тет, доклад йӗркелли ҫук тет вӗсем, туни вӗсем туман. Лару-тӑру, паянхи лару-тӑру. Миҫе пин ҫын ҫухатрӑмӑр чӑвашсем? Пӗрисем калаҫ 200 пин, теприсем 400 пин теҫ. 700 пин. Мӗншӗн ҫавӑн пек лару-тӑру сиксе тухрӗ? Кам айӑплӑ куншӑн? Пӗр Архипова кӑна пуҫӗнчен шаккани, паллах, вӑл тӗрӗс мар. Архипов пӗччен ним те тӑваймасть унта. Мӗншӗн ҫавӑн пек ситуаци сиксе тухрӗ? Правительство шайӗнче, халӑх шайӗнче, хамӑр ҫавӑн пек мӗскӗнрен мӗскӗн пулнипе. Мӗн тума май пулать? Геннадий Николаевич Волков калать, иртнӗ ҫак йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Вӑл та тухса хӳтӗлерӗ-ха. Вот юлапӑр та пӗр 50 пин ҫӗнӗрен ҫӗкленсе каятпӑр. Пустуй сӑмах. Йӑлтах пӗтсе ларатпӑр вара. Ҫавӑнпа пирӗн тӑвас пулать. Хамӑрӑн ҫакӑнта альтернативлӑ доклад хатӗрлемелле. Станьял тӗрӗс калать. Ӑна резолюци туса пар иккен, кӑна туса пар, санне тытаҫ те чиксе лартаҫ кирлине кӑна суйласа. Кунта хамӑрӑн тумалла. Эп, сӑмахран, ҫак доклад ҫырнӑ ҫӗре хамӑн кандидатурӑна сӗннӗ пулӑттӑмччӗ, шкул енӗпе тата ытти те. Шкулсен енӗпе мӗн пулса иртет юлташсем? Хӑй вӑхӑтӗнче коллегинче тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн вот халь паян мана Шупашкарта ӗҫ те памасть. Мӗншӗн каларӗҫ ун чухне? Вот пырать калаҫу, шкулта ӗҫлесе курман Чернова, шкулта ӗҫлесе курман Данилов, пӗри институт ертсе пырать, тепри министерство. Ялти шкулсене хупатпӑр теҫ. Эп калап, мӗн хӑтланатӑр эс тимӗр ҫачи, эп тракторист ачи Данилова калап. А ялти шкул пулмасан ял пӗтет. Вот мана Чернова калать, эсӗр те тӑнланмастӑр правительство политикине. Автобуссемпе турттаратпӑр. Эп калап, автобусӗ пулсассӑн пулать-и, бензинӗ ҫук. Бензинӗ пулмасан водитель ӳсӗр, бензинӗ пулсан. Вот ҫавӑн пек паян пурӑнатпӑр, Ишлей шкулне мӗнле турттараҫ. Шкулсене пӗтертӗмӗр. Шкул пурнӑҫне килетпӗр. Эпӗ ӑна вуннӑ каланӑ ҫавна, Архипов юлашкинчен мӗнре тухса калаҫрӗ госсоветре. Вӗрентӳ заведенийӗсене камсем кӗртсе пыраҫ? Эп калама хӑрам ӗнтӗ, чӑвашсем мар тенӗччӗ. А националист, темскер теме пуҫларӗҫ. Ну, айтӑр калатпӑр, якатарах. Чӑвашла пӗлмен ҫынсем. Ашмарин пек чӑвашла пӗлекен ҫын пулнӑ пулсан. Ертсе пыччӗрех пулатчӗҫ. Культура институчӗ, культура училищи, художественное училище, музыкальное училище. Эпир ӑҫта пурӑнатпӑр? Московская облаҫта. А министерствӑсем тата? Хоть пирӗн халь министрсем чӑвашсем. Ҫавсене пӑхсан та хӑраса каймалла. Эп кӑна Станьял тӗрӗсех каларӗ, правительствӑна хирӗҫ каласа мӗн тумас, но ҫавсене кӑштах чӑвашлатмалла пуль. Ҫавсем пирки пирӗн калаҫмалла пуль ҫавӑнта. Вара ҫавӑнта делегатсене те сӑмах пулмасть пулсан, эсӗ астӑватӑр пуль эпир кунча мӗнле тухрӑм, мана иккӗн виҫҫӗн пӳлеҫ ҫавӑнта, шалти туйӑм вӑйлӑ пулсассӑн пӗлеймерӗҫ-ха вӗсем. Камсене тӑратаҫ охрана, ҫавсене те пӑхмалла. Пӗтӗмпе хӑйсен енчи ҫынсене тӑратаҫ те, сӑмах та памасть, калаҫтармасть те, тепӗр хӑрушлӑх. Халь Ульяновске, ой, Ульяновскинче мар, Хусанта улшӑнчӗ халь те. Или килетчӗ те дедушкин, калатчӗ те, вот, президентран салам илсе килнӗ, тӑпӑр-тӑпӑр ташлатчӗ те вӑрӑм халачӗпе. Ӑна тата нумай сӑмах калаҫтаратчӗҫ. Юри ятарлӑ, вӑхӑт илчӗ. Самоотчетсемпе никама та кӑлармалла мар, Костя. Вӗсем килччӗр те президиум умӗнче каласа паччӑр, хӑйсем ӗҫлеменне тунӑ. Халӑх умӗнче ҫавӑн пек, конгресс умӗнче ҫавӑн пек вӑхӑт юри ятарлӑ вӑрласа антӑччӗ. Иртнинче Костьӑна йӗркеллӗ калаҫтармарӗҫ. Пӗртен-пӗр ҫын тенӗ пек йӗркеллӗ ҫавӑнта отчет туса мӗн туса пӑрахсӑнччӗ. Ун пек пулсассӑн чӑнах та Анатолий Ильич каларӗ, республика аталанаймасть тет, республикӑри чӑвашсем сӑмах калаймасть тет, республика тулашӗнче Эстонирен таҫта килнисем вӗтӗ-вӗтӗ мӗнсем ытла мӗн туманнисем калаҫ-ха вӗсем, вӑл та лайӑх. Но кунтисем пирки калаҫмалла, кунти лару-тӑру пирки калаҫмалла. Каллех чӑнах та вӗт-ха, ним те шавламарӑмӑр. Ку революци тума чӗнни тенине пӗлтермест, никам та пӗр депутат та, эпир те, эп те, эсир те пурте чӗнмесӗр ларатӑр. Республики ҫук, суверенитет сӑмах ҫук, президенчӗ ҫук. Вӑл президента хӑйне те, наверное, мӗнрет. Это юриспруденци тӗлӗшӗнче шалта мӗн тӑвас пулсан, ак, Николай каласа кӑтартрӗ, мӗн тени пулать вӑл? Эпир кам паян? Московская область. Ӑҫта кӗрен? Москва, Москва, Москва. Шупашкар урамӗ, урамӗ тӑрӑх тухатпӑр. Чӑвашла ҫырни. Сахал та, сахал та, сахал. Акӑлчанла, акӑлчанла, акӑлчанла. Эсир калатӑр, ҫӳхе кӗнеке тетӗр, малтанхи конгресс мӗнне илес пулсассӑн. Ун шайӗнчен чакрӑм-и, чакрӑмӑр-и? Чакман-и? Виталий Петрович, пӗр утӑм утнӑ вунӑ утӑм каялла кайнӑ. Ҫурчӗ пур вӗт-ха, мӑмӑхлана пӗр. Ҫавсене тӑваймасан ҫурчӗ вӗсен мар вӑл та Ехрем хуҫа тунӑ ҫурт вӑл. Ехрем ҫын тунӑ ҫуртпа мухтанмалли ҫук ӗнтӗ. Ҫавӑнпа енчен те, чӑнах та, мана сирӗн позици те килӗшмест, Анатолий Ильич. Вот халех калатӑр эсӗр. Ҫавӑнта ҫитерсе каласа паратӑр пулсан ӗнтӗ мӗн ҫитересси паллах вӑл. Кунта, товарищ майор, паҫӑрах ҫавӑнта диктофон лартса хӑварнӑ. Пурте вара хӑраса тӑрса ҫитере, ҫитерме ҫитерчӗ. Ҫитерсен кам патне ҫитерет? Ҫавӑн унта та чӑваш ачисемех лараҫҫӗ вӗт, ытларах чухне. Ӗмӗрлӗхе вӗсем пӗри те килмест. Пурин те хӑйсен вӑхӑчӗ пур. Кайран тепӗр 5 ҫултан, 10 ҫултан намӑс пулать. Тавах сире. Василий Николаевич, эс тӗрӗсех калан. Ҫак пухӑва ирттерес пирки икӗ ҫын кӑна калаҫса илнӗ. Икӗ ҫын малтан. Пинрен малтан пӗлсе тӑнӑ, оказывается, ҫак числара, ҫакӑнта, унта уже ӑҫтан информаци каять, ӑҫтан Николай Лукьяновӑн телефонне Икӗ ҫын ҫеҫ калаҫнӑ малтан, икӗ ҫын. Ну, вот эп, эп тухман та-ха ухманччен. Комиссия тӑван та палӗ, ҫав ӑҫталла ҫитнӗ. Тен, ҫакӑнта халь ӗнтӗ Николай Егорович Лукьяновӑн сас хушамачӗ те тухрӗ. Унтан вӑл пирӗн чи малтанхи съездӑн докуменчӗсене, постановленире ҫав йышӑнусене юридици тӗлӗшӗнчен веҫ якатса майлаштарса тунӑ ҫын вӗт-ха вӑл. Вот эпир темшӗн ҫав малтанхи ҫынсене манса каятпӑр. Малтанхисене. Вот кунта халь малтанхисем те пур вӗт-ха, малтанхисем те пур. Вот. Пӑх-ха, ҫавсене халь пирӗн ҫамрӑксем халь президиум президиумӗнче камсем пуррине пурне те лайӑх пӗлмест-ха эпир. Конгрессене манан та чӗнмеҫҫӗ, Станьяла чӗнмеҫҫӗ, пирӗн ентеш ертӳҫӗсем ҫук унта. Николай, Николай Ивановича чӗнеҫҫӗ унта, чӗнмеҫҫӗ унта. Чӗнмеҫҫӗ унта. Вот. Пирне халӑх академикӗн президентне Ерагина чӗнмеҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ, ҫук унта. Вот. Тяпкин вӑл вице-президент пулнӑ, ӑна вӗсем вообще тӑшман вырӑнне хураҫҫӗ пуль. Николай Егорович, вот сан мӗн те пулсассӑн пире каламалли пур. Тархасшӑн ҫакӑнта тухса хӑвӑн шухӑшна, кӑмӑлна пӗлтернӗ пулсассӑн вырӑнлӑ пулать пуль тепӗр. Ҫырса пыни пулӗ сан унта. Ҫук, ҫук. Ҫакӑн пек сумлӑ ҫынсен умӗнче тухса калаҫма та мана ӗнтӗ темскерле кӑмӑллах мар пек туйӑнать. Хӑш-пӗр ҫӗнӗ ытлашши ӑслӑ ҫынсем ҫакӑнта ларнипеле хамӑн айванлӑ сӑнпала питех вӗсен ӑсне ҫӗкленсе ҫитейменнин туйӑнать. Тӗрӗссипе каласассӑн, эп ҫакӑнта манӑн тухса каланин усси те питех ҫуккӑ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫитес Чӑваш наци конгресӗ чӑваш халӑхӗшӗн те, чӑваш наци юхӑмӗн аталанӑвӗшӗн те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулать пуль тесе шутласа эп пӗр икерне ҫывӑрмасӑр хам пӗлнӗ май чӑвашла та, вырӑсла та уҫҫӑн статьясенче, хаҫатсенче пичетлесе пӗлтертӗм. Микула ҫакӑнта лараканнисем, вӗсем пурте ҫав статьясене вуланӑ, мӗншӗн тесессӗн те икӗ чӗлхепе ҫырнӑ. И ҫав хам тӗп шухӑшсене кунта пӗтӗмпех палӑртса хунӑ. Ну, халь те калама пултарах хӑш-пӗрисене. Пирӗн ҫитес Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвне мӗнле те пулсассӑн никама тиркемесӗр, никама сирсе ямасӑр хӑйне евӗрлӗ чӑваш аталанӑвӗн ҫав тери пысӑк триумфӗ пек туса ярас килетчӗ ман. Триумф пулмалла пултӑр тесе. Анчах та тем сӑлтава пула ман шутпала ун пек пулса пӗтессӗн туйӑнмасть, туйӑнмасть. Эп паян ҫакӑнта халь Чӑваш наци конгресӗн ертсе пыракан органӗн ну, президиумпе шутласассӑн эп ҫавӑнта нумай чухне эп пурне те каланӑ ҫав пек атя пӗрлешӗнсе, чӑмӑртанса, килӗшӳллӗн ӗҫлер тесе каланӑ. Хӑш-пӗр чухне ҫав Пирӗн ҫакӑнта калаканнисем те, ҫакӑнта пуҫтарӑннисем те пурте ҫавна калаҫҫӗ. Ман шутпала хӑш-пӗр чухне тен ыттисене айӑплассӑм ман ҫук, хӑш-пӗр чухне тен ӑнланса илменни пур пуль теп эпӗ, пӗр-пӗрне ӑнланса илменни пур пуль теп. Ҫавӑнпа та яланах ӑнланса илменни пур чухне пӗрле пуҫтарӑнса куҫа-куҫӑн калаҫнине ним те ҫитмест. Ҫавӑнпа та эпир чӗннӗччӗ ҫак Чӑваш наци конгресӗн ертсе пыракан органӗсенче пӗлейрӗм унта, кам конкретно ӗҫе туса пырать, ҫавӑнта, ҫакӑнта килччӗр те, ҫавра сӗтелте, куҫа-куҫӑн, шӑкӑл-шӑкӑл, тем тавлашса илсе те пымалла, анчах та конструктивлӑ калаҫӑва чӗннӗччӗ. Ну, ну килменнин те эпир вӑйпала туртса кӗрейместпӗр. Ман шутпала паян хальлӗхе ҫакӑнта тен Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ темскер калани ман шутпала питех кирлӗ мар, мӗншӗн тесессӗн мана Уставпа килӗшӳллӗн, йӗркеллӗ, типтерлӗ, уҫҫӑн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, делегачӗ Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗн делегачӗ пулма та, тен Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн кандидачӗ пулма та уҫҫӑн, ирӗклӗн, официаллӑ Канаш районӗн ентешлӗхӗн президиумӗнче тӑратнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпала ку таранччен эп халь пӗлмест, тен, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн оргкомитетӗнче, тен, ҫавӑн пек официаллӑ майпа тӑратнӑ протоколсем пур та пуль. Анчах та хальлӗхе, ман шутпала, официаллӑ Ну, ҫавӑнта хутпала пичетле ҫитнӗ, ал пуснӑ документ пуррине пӗлмест. Ну, анчах та мана тӑратнӑ, ҫавӑнпа та паян ман шутпала, паян ман шутпа, ман ҫакӑнта ман пирки калаҫма кирлех те мар пулмалла. Ну, тесен мана тӑрат. Вот пирӗн мӗнле те пулсассӑн Чӑваш наци конгресӗ текен обществӑллӑ граждан институчӗ Чӑваш патшалӑхӗпе килӗшсе, юнашар тӑрса, калкан ӗҫлесе унта нимӗн те хирӗҫмелли ҫуккӑ. Ҫав чӑваш халӑхӗн ертсе пыракан авангардлӑ, локомотивлӑ, маттур, хӑватлӑ 20 ҫулхи тен ҫӗнӗ тапхӑра куҫнӑ организацине курас килет. Анчах та паянхи ҫав аслӑ пухӑва, вот аслӑ пуху ҫитессинче эпир ниепле те ман шутпала эпир паян кирек мӗнле хам, вот хам шухӑша калап, каҫарӑр мана, хам шухӑша калап. Анчах та эпир ҫав Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвне миллион ҫур тата 2 миллионлӑ халӑхӑн интеллектуал потенциалне пӑчӑртаса сӑрӑхтарса илсе ҫавӑнта чӑмӑртаса ҫавӑнта резолюци, заявлени пек туймасассӑн эпир паян эпир ниепле те туса хатӗрлесе ҫитерейместпӗр ӑна. Пирӗн чӑваш халӑхӗн потенциалӗ, интеллект потенциалӗ те, хӑват потенциалӗ те ҫав тери нумай. Вӗсем пин Чӑваш Республикине анчах та мар, вӗсем мӗн чухлӗ профессор, мӗн чухлӗ академиксем, вӗсем Чӑваш Республикинче те пур, Мускавра та пур, Ленинградра та пур, таҫта та пур. Анчах та ҫав потенциалне усӑ курса, мӗн пур пек ҫав вӑл 20 ҫул каялла вӗрмекленме те пултарайман пуль, мӗншӗн тесессӗн унта тоталитаризмлӑ самана пулнӑ темскер. Анчах та ҫав потенциалне усӑ курса, вот ҫав чӑваш наци квинтэссенцине сӑмахран тупайманни мана вӑл кӑштах шутлаттарать. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, эп хам шутланӑ тӑрӑх ҫав пек шутлап. Кунта паян устав пирки калаҫрӗҫ, унта программа. Эп пирӗн, конечно, Чӑваш наци конгресӗн статусне вот тӗнче шайӗнче йӗркеллӗ кӑна хамӑра тивӗҫлӗ палӑртас тесен, паллах, ҫав наци конгресӗн шалти тытӑмне йӗркеллӗ, типтерлӗ, тавлашуллӑ, килӗшӳллӗ туса, тавлашуллӑ мар, килӗшӳллӗ туса лартас тесен, паллах, устав кирлӗ. Анчах та ҫитес аслӑ пухӑва эпир уставна проектне унта сӳтсе явмалла вӗт-ха, диаспорӑсене ярса памалла, унта шухӑшлавсене каллех консультацилемелле. Эпир ҫавах аслӑ пухӑва ниепле те ӗлкӗрейместпӗр. Ӑна проектне хатӗрлемелле, проектсене ярса памалла, диаспорӑсене, ӑслӑ ҫынсене унта пурне ярса парса вӗт-ха каламалла, эпӗ кун пек шутлама пултаратпӑр. Анчах та миллион ҫурлӑ, 2 миллионлӑ халӑх мӗн шутлать? Ҫав хирӗҫле ҫыхӑну ҫуккипелех ман шутпа ҫав проектне ҫав устава эпир хатӗрлесе ҫитерместпӗр. Кунсӑр пуҫне уставӗ пӗр япала вӑл, вӑл, вӑл шалти тытӑмне, йӗркелӗшне тытӑмне тытса пыракан япала. Анчах та ман шутпала чи пысӑк документ кирлӗ пулать пире чӑваш нацине, чӑваш халӑхне, патшалӑхне те, халӑхне те мӗнлерех хӑш еннелле Ӑҫта илсе каймалла? Халь глобализациллӗ тапхӑрта, глобализаци саманинче ӑҫталла эпир каясшӑн? Мӗн тӑвасшӑн? Векторне ӑҫта палӑртса хуратпӑр? Вот ҫавна каллех чӑваш халӑхӗн сапаланса пӗтнӗ интеллектуал потенциалне чӑмӑртаса пирӗн программа хатӗрлемелле. Миллион ҫурлӑ, 2 миллионлӑ халӑхшӑн паллӑ пултӑр. Вот ҫакӑнта чӑваш халӑхӗ, чӑваш халӑхӗн чи аслӑ органӗ, Чӑваш наци конгресӗ пуҫтарӑнчӗ те Чӑваш патшалӑхӗпе ҫумма-ҫумлӑн, килӗшӳллӗн, ҫураҫуллӑн туса пачӗ программа. Ӑна пурте вулаҫҫӗ. Ку экономика тӗлӗшӗпе чи малтан, мӗншӗн тесен чи малтан ҫӑкӑр кирлӗ. Ку ял хуҫалӑхӗ тӗлӗшӗпе, а кунта социаллӑ сфера тӗлӗшӗпе, а ку культура тӗлӗшӗпе, а ку чӗлхе тӗлӗшӗпе тата ытти те. Енчен те ҫав программӑна эпир хатӗрлемесессӗн, тен пек вӑл, паллах, ман шутпала, Чӑваш наци конгресӗн статусне эпир ниепле те ҫӳле шая ҫӗклейместпӗр. Эп шутланӑ тӑрӑх, ҫитес аслӑ пуху вӑл хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла, ум пуху евӗрлӗ анчах пулма эп сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑм. Пуҫтаратпӑр калаҫатпӑр та, паянхи те тавлашса тавлашмасӑр пулнӑ урӑх япала. Вара тин пирӗн тепӗр ҫур ҫултан, тепӗр пӗр ҫултан иккӗмӗш тапхӑр иккӗмӗш тапхӑрне куҫса ишӗл тӑвӑп. Паллӑ, вот ҫаксем устав тӑваҫҫӗ чӑнах та ҫак паянхи саманана чӑваш наци чӑваш наци чӑваш наци конгресне мар, чӑваш халӑхне тивӗҫлӗ сӑмахран питӗ йӗркеллӗ, типтерлӗ тӗнче шайӗнчи устав. Чӑвашла вырӑсла акӑлчанла ӗнтӗ, мӗншӗн акӑлчан чӗлхисӗр ниҫта каймастпӑр. Сӑмахран, тӗнчене кас пулсассӑн тин кӑлармалла. Икунсӑр пуҫне маншӑн пулать чи аслӑ пухура. Унта президент темскер ҫула ӗнтӗ, темскер урӑх япала. Компетентлӑ, йӗркеллӗ, лайӑх, хӑслӑ, тӑнлӑ тенӗ пек хисеплӗ ҫынсем суйласа пирӗн каллех тумалла. Тен, тепӗр ҫултан, тепӗр ҫур ҫултан пуҫтарӑнсан программа йышӑнмалла. Енчен те ҫак япаласем туса пӗтермесессӗн эпир яланах сапаланчӑк туятпӑр хамӑра хамӑр тенӗ. Эпир ниепле те хамӑрӑн Олег ҫак Чӑваш наци конгресӗн вырӑнне тупса палӑртма пултараймастпӑр. Вот. Тата вот, вот ҫавӑн пек эп сӗнӳсем сӗнни пулнӑ пулӑттӑм, эп хам ӗнтӗ акҫак хамӑр хам ҫырнӑ статья пирки каламас, мӗншӗн тесен унта пӗтӗмпех эп хам шухӑшне палӑртса хунӑ. Уҫҫӑн унта йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та вот мӗн калам-ши? Таҫта питӗ ӑслӑ сӑмах калас килет те, вот шухӑша пуҫтарса пӗтереймест-ха. Иртнӗ ларура сире проблемлӑ доклад хатӗрленӗ. Эп ҫавӑн пек япала. Эп Тӗрӗссине хатӗрленӗ. Эп Виталий Ильич, эп тӗрӗссипе каласассӑн ак ҫакӑнта. Ман хаҫатра чӑвашла та вырӑсла вариантсем те, вот ман тав тумалла ӗнтӗ официаллӑ хаҫатсем те хӑюлӑх ҫитерсе на пичетлерӗҫ, ман шутпала унта хӑй, ну, йӗркеллӗ япала. Лидия Ивановна пичет. Да, эп Хыпара кайса панӑччӗ, анчах та темшӗн сӑмахран мӗне калас, эп официаллӑ пулса кайса теме пичетлемерӗҫ, тен, тен, ну, каярах юлнӑ эп ӑна пӗлмест сӑлтавне мӗнне, анчах та сӑмахран тиркесе калассӑм ҫук, ӗнтӗ кашни кун каспать. Да, да, вӑл урӑх япала, эп ӑна тиркеме та тиркемест, ӗнтӗ тӗрлӗ сӑлтавсем пулма пултараҫҫӗ, ну, анчах та халӑх патне ҫитнӗ. Йӗркеллӗ пулса пӗтсессӗн, эсӗ шанса парсассӑн, эп ҫакӑнта тенӗ пек, тен, эсӗр ҫакӑнта, эп хаҫатра, вот хаҫатра эсӗр пурте вуланӑ вӗт-ха, ҫав шухӑшсемпе, тӗп шухӑшсемпе килӗшес пулсассӑн, эп тен, эсӗ ирӗк парсан, ҫакӑнта ҫав хам статьяра ҫырнӑ шухӑшсене тата анлӑрахла, анлатса тенӗ пек, конкретизацилесе тенӗ пек детализацилесе хӑш-пӗрисене мӗншӗн расшифровка кирлӗ хӑш-пӗрисене ытлашши абстракцилесе ҫырнипеле ӑнланма йывӑртарах пулма пултарать мӗншӗн тесен унта пурте тени тенӗ пек унта академик те профессор мар пуҫтарнӑ пирки халӑха тен чӑмларах парсассӑн та эп ӑна эсӗ эсӗ мана шанса панӑ пулсассӑн эп хам ҫавна яваплӑха хам илсе пырса ҫавна кӑштах та пулин туса панӑ пулнӑ пулӑттӑм. Паллах, эп ӑна тенӗ пек вот пӗрле сӑмахран вӑл мӗне ҫырап ун проектне тенӗ пек, тен, так унта вот да, мӗне вот ӑслӑ ҫынсене каласа пӗр тен вуннӑн, пиллӗкӗн, улттӑн пуҫтарӑнса, тен хӑш-пӗрне тӳрлетме лекет, хӑшне тен кӗртме лекет. Вара сӑмахран эп ҫитес аслӑ пухура сир ятпа унта урӑх эп тухса калама каланӑ пулнӑ пулӑттӑм ҫав сӑмахӑма. Доклад манерӗ, да? Да, вӑл доклад хӑйне евӗрлӗ ҫакӑнта халь халь калас шухӑшне шута илсе пӗтӗмпех. Ҫав доклад майлӑ пулать вӑл тенӗ пек, сӑмахӗ пулать, анчах та сӑмах ҫакӑнта никама тиркемесӗр, никама сӑмахран та сӑмахран ак ҫакӑнта хӳптӗрлемесӗр, мӗн тумасӑр, мӗншӗн тесен мана интересленет только чӑваш халӑхӗн, чӑваш аталанӑвӗн перспективи. Эпир пулатпӑр-и, пулмастпӑр-и, эпир мӗнле вырӑн глобализацире тӗнчере мӗнле вырӑнта тупса палӑртса хамӑрӑн ҫавӑнта мӗнле каламалла. Мӗнле аталанма пултаратпӑр, ҫав япала мана мана питӗ интереслентерет. Ҫавӑнпа та мана паян вӑрҫма та пултараҫҫӗ, вӑл ун пек, кун пек тени мана вӑл каҫар та тархасшӑн мана абсолютно интереслентерет, мана интереслӗ. Хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн шӑпи, унӑн пуласлӑхӗ, мана конкретлӑ ҫын мана мӗн калани вӑл как-то мӗнле каспать. Эп савӑнтарать анчах, мӗншӗн тесессӗн мана иккен критикалама та пулать, конструктивлӑ критикӑшӑн савӑнать, алла ҫупап тенӗ те. Тема енчен те халь кӑштах айккине карӑм ӗнтӗ. Сирӗн енчен те эсӗр ҫавна шансассӑн, эп ҫавна пӗр эп ӑна хатӗрлесе ҫак ӗнтӗ тенӗ пек ҫав тен аслӑ пуху умӗн эпир пӗрле пуҫтарӑнӑпӑр та сирӗнпеле эпир ӑна салатса пама та пултаратпӑр делегатсене минсене. Мӗншӗн тесен эп пӗлсе тӑрап, тен хӑш-пӗр чухне пире кирлӗ мар ҫынсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ пуль делегат пулса. Анчах та ҫав делегатсене пирӗн тархасшӑн каҫар та айван, начар, мӗнле каламалла, чӑваш халӑхне Чӑваш наци конгресне тивӗҫлӗ мар ҫынсем килӗшсе априори шутлар мар. Мӗн тӑвас тет? Килеҫҫӗ, вӗсем айӑплӑ мар тенӗ пек унта килеҫҫӗ, анчах та пирӗн мӗнле те пулсассӑн хамӑрӑн аргументсемпеле, хамӑрӑн ӑспала, хамӑрӑн тирпейлӗхпеле, хамӑрӑн цивилизацилӗхпе, хамӑрӑн культурӑхпа ак ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ халӑхсене пирӗн ярса илмелле. Пулчӗ. Кун пек позицире президент пулаймастӑн. Да. Кунта штурма хирӗҫ тухас пулать. Буревестник пек. Сам Президент кандидачӗн питӗ четкий подожжатнӑ программа пулмалла. Конкретно ӗҫсем. Айта калле-малле выляса ан калаҫ. Тухнӑ кӗреш. Ҫук, эп каларӑм, эп ҫырса парас терӗм. Эп ҫырса парас. Вот, тен, чӑнах та сирӗн сан докладна Наци конгресӗн Наци конгресне мӗнле вӑркӑш, уҫӑ сывлӑш кӗртесси пирки ытларах калаҫмалла. А вот ҫав халӑх программи пирки вӑл, тен, тепӗр этапри калаҫу пулать. Ак Виталий Петрович вӑл пирӗн шурсухал сисет вӑл. Кунтан, тен, пӗтӗм халӑхӑн ҫав программи пирки кунта калаҫни вӑл халь иртерех те пулма пултарать. А вот мӗнле конгреса хӑйне ура ҫине тӑратса, мӗнле ҫынсене пӗтӗҫтерсе, мӗнле унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе ӗҫлеттересси пирки калаҫни ҫав программа тата хаклӑрах та пулассӑн туйӑнать мана ҫак аслӑ пухура. Мӗн калатӑр, эп ӑна тума, эп ӑна тума хатӗр, эп ӑна сӑмахран конкретизацилесе, йӗркелесе майлаштарса тума пултаратӑп. Ҫав, ҫав кирлӗ пек мӗнле шутлас Тӗрӗс шухӑш, тӗрӗс. Ун пирки те, да. Санька, мӗн шутлать? Ҫав пирки? Ну, Николай Георгиевич. Е куна, вот, эсӗ мӗн шутлатӑр? Эп тӗрӗссе пырсан ак ҫакӑнта пӗтӗмӗшле те, ҫав Чӑваш наци конгресӗн, Чӑваш наци конгресӗн институчӗ, обществӑллӑ гражданла институчӗ ҫав чӑваш халӑхӗн, чӑваш нацийӗн аталанӑвӗнчи мӗнле вырӑн йышӑнмалли тата унӑн, сӑмахран, структури пирки, ун вырӑнӗ пирки, ун концепци пирки конгресӑн япали пирки анчах та калама ҫырма сӑмах пултарать. Анлӑлатмасӑр шухӑша. Пӗтӗмпех халӑх пирки мар, халӑх аталанӑвӗ пирки, патшалӑх структурисем те мар, анчах та Чӑваш наци конгресӗн паянхи вырӑнӗ пирки мӗнле система тӑвамалла, мӗнле структурӑланмалла, мӗншӗн тесен 20 ҫул хушшинче ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем туса илчӗ. Мӗншӗн тесессӗн политика системи ылмашӑнчӗ, экономика системи ылмашӑнчӗ, халь буржуази пур, тем те пур. Ҫавӑнпа та, паллах, енчен те ҫавна эп ҫав паянхи чӑваш наци аталанӑвӗн ҫав системинче Чӑваш наци конгресӗн структурӑллӑ вырӑнӗ пирки ҫакӑнта эп ҫырса пама пултаратӑп. Вот ҫак вот ҫак проблемӑна, ҫак ыйтӑва делегатсем те тимлӗ итлесе вот хак пама пултараҫҫӗ. Вот ҫак вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант. Мӗншӗн тесессӗн пухура тытӑҫу пырать, тараси вылять. Вот ҫак пире, ҫак вот ҫак ыйту кашни делегата хумхантарать вӑл. А уж малашне вот тепӗр халӑхӑн перспективу, планӗ, кӑшталла халӑх, вӑл тепӗр шайри япала вӑл. Вӗсене пӗрлештерсе ямалла мар пек тытать ман шутпала. Вӑл программӑра пулмалла. А, ҫапла, ҫапла. Ҫапларах шутлатпӑр-и халӗ пӗр Ҫапла, ҫапла. Ыйтусем пур-и? Ыйтусем. Николай Егорович ыйтусем пама пултаратӑр, вӑл хуравлама хатӗр. Николай Егоровича мандат парас, президент кӗрешӗвне тухтӑр, халӑхпа тӗл пултӑр, программине ятартӑр. Конкретно программа чӑваш халӑхӗн 22 ҫулхи пурнӑҫ ҫинчен мар, паянхи пурнӑҫ ҫинчен. Паянхи пирки, да. Паянхи пирки. Конгреса халь карталарта ҫитет. Каламалла, ӗҫе тумалла. Тата капатман сӗнӳсем пур. Тархашӑн. Николай Григорьевич пултӑр пулне те. Николай Егорович эп пӗрле юнашар калаҫасшӑн. Унӑн сӑмахӗсене эпир интернет хаҫатра вуларӑмӑр. Ҫав вуланӑ хыҫҫӑн ирӗклӗ сӑмах интернет хаҫата вулакан хаклӑ ҫынсем патне уҫӑ ҫыру ҫыртӑмӑр. Ҫак уҫӑ ҫырӑва эпир мӗнле ҫырнӑ-ха унта эпир? Эпир шкулта ача садӗнче ӗҫлекенсен пӗр ушкӑнӗ. Ҫук, питӗкскер. Чӑваш конгресӗн Чӑваш наци конгресне никӗслекенӗ ҫынсенчен пӗри Лукьяновӑн, республика Пуҫлӑхӗ Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Попов Чӑваш наци конгресӗн Архипов патне янӑ уҫӑ ҫырӑва вуласа тухрӑмӑр. Николай Егорович шухӑшне ырлатпӑр, мӗншӗн тесен автор чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ пирки кулянать, ӑна хальхи саккунсем ҫине туллин таянса аталантарма май пуррине, конгресӑн мӗнлерех ҫулсемпе каймаллине кӑтартать. Николай Егорович шухӑшӗпе, наци конгресӗ чӑвашсен интеллигенцин, учительсемпе культура ӗҫченӗсене кӑна мар, халӑхӑн тӗрлӗ сийне, производствӑра, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене, предпринимательсене тата ыттине те пӗрлештерме тивӗҫ. Акӑ иртнӗ ҫулсем тӗпренесен чӗлхен пӗлтерӗшне ӳстерес енӗпе чӑваш чӗлхи учителӗсем тӑрӑшнипе кӑна иртсе кайрӗҫ. Ку ӗҫ вӗсем ҫине ҫеҫ тиенчӗ. Кун пекки малашне ан пултӑрччӗ. Чӗлхемӗре, патшалӑх, халӑхӗн мӗнпур сийӗ хӳтӗлеме тивӗҫ. Эпир Лукоянов каланӑ шухӑша хапӑлласах йышӑнатпӑр. Наци конгресӗпе патшалӑх килӗштерсе ӗҫлеме, халӑхӑмӑра тӗнче шайне кӑларма май пуррине ӗненетпӗр. Ҫак ҫырӑва Леонтьев пичетлетӗп тесе каларӗ. Эпир кунта пӗтӗмӗшле хальлӗхе ал пусса хатӗрлерӗмӗр, но куна сайтра лартнӑ, интернет-хаҫатра эпир каялла ярса пама, ҫак лартма май ҫук. Кун пек каласассӑн, ҫакӑн пек ӗҫсене, ҫакӑн пек тусассӑн, тен, Николай Егоровичӑн статйисене, пӗтӗмӗшле унӑн программине вулакансем йышланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Хальлӗхе хӑш-пӗрисем вуласа та курман. Вот мӗн чухлӗ шыраса ҫӳретӗм, мӗншӗн тесессӗн эп малтан докладне илсе ҫӳретӗп, малтан вулаттаратӑп, кайран тин куна паратӑп. Хамӑр институтра, Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче делегата килекен ҫынсем вуламан. Чӑваш чӗлхинепе интересленекен ҫынсем вуламан ҫак сӑмаха. А эпир вуланӑ тесе программӑра тесе тӑратпӑр. Ӑна тӗрӗссипе каласан, эп хам та пӗлменччӗ. Николай Егорович каласассӑн тен, вуланӑ-и тесе ыйтсассӑн эп те кӗрсе ларса шыраса тупса вуларӑм та, ҫакӑн пек тума май пулать-и тесе ҫакӑн пек йӗркелерӗм. Ирӗклӗ сӑмахра пур. Ирӗклӗ сӑмахра ҫав. Вуламаҫҫӗ-ха халӑххи. Ульдияр. Тӗлӗнмелле лайӑх ырӑ шухӑшсем ҫакӑнта пире пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Мӗнле, мӗнле ӑс-тӑнлӑ, лайӑх пултаруллӑ ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе, такам хистенипе мар, халӑх шӑпи пирки пӑшӑрханнипе кунта пуҫтарӑннӑ. Ӗнтӗ ӗнерхи те пӗр Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ, президиум ӗҫӗ ӗнтӗ тивӗҫтерменни вӑл ӗнтӗ паллӑ патшалӑх структурине те, халӗ те ҫӗнӗ президент килнӗ, ҫӗнӗ министр, ҫӗнӗ халь пирӗн пай пуҫлӑхӗ, вӗсем те унпа килӗшменни ӗнтӗ куҫкӗретех вӑл. Ҫавӑнпа та ҫак ӗнтӗ калаҫу та пырать, енчен те пӗтӗмпех касса татнӑ пек халиччен йышӑну пулсан ку калаҫу пулмасть паллах. Урӑх ҫын пирки те пулмасть. Халиччен миҫе съезд ирттерчӗ, ҫав пекех кӑшӑр-кӑшӑр пӗчӗккен васкамасӑр ирттерсе яратчӗҫ. Эпир чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗ улттӑмӗш е пиллӗкмӗш аслӑ пухурах буква пичетпе ҫапса ҫырса панӑччӗ. Пире Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ тивӗҫтермест тата унӑн пуҫлӑхӗ те тивӗҫтермест, ҫавӑнпа та эпир ҫитес аслӑ пухура хамӑр кандидатурӑна тӑрататпӑр. Капитонов Александр Ивановича тӑратнӑ эпир. Тархасшӑн ҫав кандидатурӑна сӳтсе явӑр тесе хутпа ҫырса панӑччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн конгреса килсен мана каларӗҫ, Архипов Цыпленкова мандат памалла мар терӗҫ. Вара мана мандат памарӗҫ. Кайран пире эпир тӑратнӑ кандидатурӑна та урӑх кандидатура ҫук тесе куҫ килет. Ҫакӑн пек пултӑр. Ун пек пулмалла мар тесе малашне килӗшмелле. Енчен те Чӑваш наци конгресӗ чӑннипех те пӗтӗм чӑваш халӑх потенциалне пӗрлештерсе тӑрать пулсан унта пире кирлӗ, пире хирӗҫ, пире майлӑ, пире килӗшекен, пирӗнпе юнашар тӑракан, ку пирӗнпе юнашар тӑман организацисем пулмалла мар, пурте пӗртан пулмалла. Ҫавӑнпа та Николай Егорович питӗ тӗрӗс каларӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланманни пур пуль темскер чӑнах та. Енчен те ӑнланманни пуль, ӑна хӑратать, шиклентерет. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра та эпир президиумра эпир мӗн куратпӑр? Вӗсем хӑраҫҫӗ темрен, халӑхра хӑраҫҫӗ вӗсем, хӑйсем пӗчӗккен ушкӑнра вӗсем пӗрле тулли мар яваплӑ общество пек вӗсем лараҫҫӗ унта темскер. Ыттисем никам хутшӑнмалла мар, ан кӗрӗр, кирлӗ мар, хамӑрах пӗлетпӗр. Ну, пӗлмем, ҫавӑн пекех сӑмах каланӑ-ши вара вӗсем? Ну, мӗнле вӑл? Вӑл президиум халӑхран туйса тӑмалла, акт йышӑнма пултараҫҫӗ вӗсем. Эпир те калӑпӑр, май ҫитнӗ таран ӗнтӗ интернетра уҫрӑмӑр, хамӑр тӑрӑшнипе, пире никам та пӗр пус та паман, телеканал уҫрӑмӑр ӗнтӗ, Сӑвар-ТВ. Ҫавӑнта ӗнтӗ май ҫитнӗ таран Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне ҫутатса пырас тесе ӗнтӗ ҫутатса ӳкерсе пыратпӑр, ӑна канал ҫине тӑратса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та малтанах тӑратрӗҫ Николай Егорович Лукьянова кандидатурӑна, Канашсен ентешлӗхӗ. Эпир ун патне пытӑмӑр. Тархасшӑн Николай Егорович хӑвӑрӑн программӑна, хӑвӑр шухӑша каласа пар-ха, халӑх пӗлтӗр тесе. Николай Егорович каласа пачӗ. Унсӑр пуҫне эпир тата ытти ҫынсене ыйтатпӑр. Тархасшӑн килӗр, калаҫӑр, каласа пар, мӗнле шутлатӑр эсир саккӑрмӗш аслӑ пирки. Нумайӑшӗ килӗшеҫҫӗ, вӗсем пурте хӑйӗн шухӑшне калаҫҫӗ. Вӗсен шухӑшӗпе эпӗ тен килӗшмест те пуль, анчах та вӗсем чараймастӑп. Капла кала, ҫапла кала тесе ман пек тивӗҫ ҫук. Чӑваш наци конгресӗнче ӗнтӗ, ну, пурпӗрех хушамат пур ӗнтӗ калӑпӑр ӗнтӗ, Клементьев халь ӗнтӗ, мӗн, ИО теҫҫӗ. Ну, Валерипе мӗн чухлӗ, атя-ха калаҫар, атя. Хӑвӑн программӑна кала тесе ӗнтӗ. Вӑл питӗ паллӑ юрӑҫӑ, питӗ талантлӑ ҫын. Ӑна ӗнтӗ хура краскӑпа сӑрласшӑн мар. Тӗлӗнмелле хитре саслӑ юрӑҫ. Анчах та ун пек юрӑҫсем, пултаруллӑ ҫынсем нумай пирӗн. Вот, тен, почти нумай. Но вӑл кӑна ман шутпа ҫителӗксӗр. Ҫыннӑн пулмалла программа, пирӗн пӗлмелле. Мӗн шутлать вӑл? Пуҫ ӑс-тӑнӗ пур-и унӑн? Ҫук-и? Каласа пар, тархасшӑн. Тавракурӑм пулас. Тавракурӑмлӑхӗ пур-и? Принцип пур-и? Ну, ҫын пӗлтермелле, пирӗн калӑпӑр, халӑх вара ҫӳлтен калан та, ӑна сасӑлап ун пек кӑна ӗнтӗ халӑха ҫавӑн пек кӳрентермелле мар ӗнтӗ ман шутпа. Эпир ун пек мӗскӗн халӑх мар ӗнтӗ, эпир ӗнтӗ шутлама та пултаратпӑр, пирӗн потенциал та пысӑк, ӑна ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче истори кӑтартса парать. Ҫавӑнпа та ну, каламас вӑл пӗрре те, калама каламастӑп. Ман шутпа хатӗр мар вӑл кандидатура. А халӗхе пӗртен-пӗр калӑпӑр ӗнтӗ, кам уҫҫӑн тӑратнӑ программине, патшалӑх шайӗнче те вӑл пытарасшӑн мар, вӑл Николай Егорович Лукьянов. Интернетра та пӗтӗмпех ӗнтӗ халь сас-хура, калӑпӑр ӗнтӗ, пирӗн пата килӗҫ. Нумайтарах ӗнтӗ ун йӗри-тавра халӑхсем калаҫаҫҫӗ. Мӗншӗн вӑл тӑратнӑ программа. Ыттине пек курмапӑр. Паллах, халь президиум шайӗнче калӑпӑр, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫурт ӑҫта ирттермелле, ӑҫта лармалла унта, мандат комиссийӗ, мӗн чухлӗ делегат пулмалла. Анчах та ҫав кӑна пулмалла мар. Вӑл ӗнтӗ урӑхла вӑл калӑпӑр, ӑна секретариат, ӑна Костя Портнов тумалла вӑл япалана. А вот мӗнле делегатсем пулаҫҫӗ, мӗнле проектсем пулаҫҫӗ документсем, ҫук Хальхи вӑхӑтра нумай ыйтусем пире пӑлхантараҫҫӗ. Вот юлашки СССР вӑхӑтӗнче юлашки ҫырав перепись теҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир пулнӑ 1 миллион та 800 пин. Эпӗ юри анализ турӑм. Маларах эпир пулнӑ 1 миллион та 600 пин. Тата маларах пулнӑ 1 миллион та 400 пин. Кашни 10-20 ҫул хушшинче эпир 200 пин хушӑнса пынӑ. Ҫавӑнпа та 2000 ҫулта эпир пулнӑ 2 миллион. Анчах та 2000 ҫулта пулман ҫыравӗ. Ҫыравӗ кайран пулчӗ. Эпир вара пултӑмӑр 1 миллион та 700 пин. Пире калаҫ, ҫӗрпе кӑна ҫакнӑ лӑплантараҫҫӗ. Вӗсен юлашкинчен миллион та сакӑр ҫӗртен тытса пыраҫҫӗ. Ҫӗрпе кӑна ҫакна хӑрамалла мар. Кайран юлашки ҫыраха кӑтартса пачӗ. Пирӗн 1 миллион та 300 пин. Халь пире цифрине юлашки пинрен калаҫҫӗ. Эпир 300 пин кӑна ҫакна хӑрамалла мар. 300 пин те хӑрушӑ. 100 пин те хӑрушӑ. А эпир 700 пин чакса лартӑмӑр. Ну, ҫак лару-тӑрура вара Чӑваш наци конгресӗ ним чӗнмесӗр тӑмалла ӗнтӗ Мӗн туни, халь юрать, хурламапӑр малтанхисене. Ӑна калаҫмалла конгресра делегатсен хурламалла мар, вӑрҫмалла мар, паллӑ ахаль унта тенче вӗсене каламалла ҫук. Ну, ҫакӑн пирки шухӑшламалла пирӗн. Вӑл ӗҫ пирӗн чӑваш патшалӑх проблеми кӑна мар вӑл, Раҫҫей Федераци проблеми мар вӑл, тӗнче шайӗнчи вӑл проблема. Тӗнче шайӗнчи проблема. Тӗнче шайӗнче пӗр-пӗр лӗпӗш йышӗ чакрӗ пулсан, пӗтӗм тӗнче хар тӑрать, ҫав лӗпӗше сыхламалла тесе. Е унта шапа темлесме, унта е упӑте. Сӑмахран, эпир ҫав лӗпӗш мар, упӑте те мар. Халӑх пӗтсе пырать. Ҫиччӗ пин чакрӑмӑр. Пурте лайӑх, лайӑх. Кӗрсӑри, кӗрсӑри, фестиваль, маттур. Тата та малла ҫӗрет тумалли вара конгресра. Ҫав ыйтусем нумай вӗсем. Ҫав пек, ҫавӑн пирки калаҫмалла мар. Олег, ха, хыпарта мӗн ҫырать пирӗн? Коллег Владимир Александрович Иванов самый суйлав тунӑ ҫӗрте туса ертсе пыраканни пулать. Асӑрхать. Вӑл суйлав ирттерес енӗпеле питӗ пысӑк специалист. Аха. Вӑл шӑппӑн ларать, ларать вӑл. Унта Леонтьев ертсе пырать-ха ӗнтӗ. Вӗсем ҫапла вице-президентсем ертсе пыраҫҫӗ. А? Ҫук, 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 Ну, ҫавӑн тет. Вице-президент Угаслова ертсе пыма право пур-и? Пур. Пур. Унтан вара чи юлашкинчен хӑҫан суйлав пулать, кӑшӑртатса тухать Виталий Петрович Иванов. Хатӗр-ха, пурте лайӑх, Иван, пурте. Виталий Петрович Иванов мар. Владимир Александрович. Владимир Александрович. Что? Я профессор, хисеплӗ профессор, каҫарма паллӑ. Владимир Александрович. Эпир пурте ӑна пурте килӗшетпӗр, эпир кунта килӗшӳллӗ, нимле хирӗҫӳ те пирӗн ҫуккӑ. Айда пӗр шухӑшлӑ пулса, айтӑр касасӑлар. О, пулчӗ. Ну, мӗнле сӳтсе явни те ҫук, платформине пуҫҫапани те ҫуккӑ, пӑхса тухлатне туни те ҫуккӑ. Вот ҫав пек Вӑл мӗнле ҫырать, пӑх-ха. Итлесе пӑхӑр-ха эсӗ, сӳнсе кайма май пур-ха. Пӗр чӗлхеллӗ пуласси, пӗрле юрласси, культурӑна упрасси пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Юрласси, культурӑна упрасси. Ӑна вӑл халь хӑй калать, лаши, лаши, тур лашине кӳлме пӗлетпӗр. Лаши пурлӑх шайӗ, лаши экономика. Урапи ҫине вара унта теме пулать. Юррине те, театрне те, шкулне те, кӗнекине те, лава ҫинче унта тем те пулма пултарать. Анчах та туртаканни лаши вӑл, пурлӑх шайӗ, экономика вӑл. Унта пӗр сӑмах та ҫук. Пирӗн конгресса ҫак пӗр сӑмах та ҫук. Ну, вӗсен ӗнтӗ халь вӑрҫма пӗр тесе калаҫса татӑлтӑм, усси ҫук мӗншӗн тесен. Вӗсем кӑтартса пачӗҫ вӗсен нишшӗ те калас. Ман шутпа, хальхи вӑхӑтра президиумра ҫакӑн пек вӗсем калаҫса унта килмесӗр ҫакӑн пек калаҫса татӑлни, вӑл ӗнтӗ хӑех кӑтартса парать, ну, уйрӑлнӑ вӗсем. Ман шутпа, вӗсен кӗҫҫе тӑхӑнмалла та Шупашкарта кӗҫҫе тӑхӑнса кӑна утса ҫӳремелле малашне. Вот культура министерстви килнӗ, вӗсем ӑнланасшӑн. Эпир те ӑнлантарса парасшӑн. Хӑрамалла мар пӗр-пӗринчен. Пӗрле, тачӑ, пӗр тан пулса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен нумай калӑпӑр ӗнтӗ патшалӑх структуринче тайӑнмалли вӑй ҫук общественной президент та халӗ те урӑхла калать. Вот енчен те вӑйлӑ, ҫирӗп Чӑваш наци конгресӗ пулсан, вӗсене те кӑштӑрах хӑш-пӗр позицисене тытса тӑма ҫӑмӑлтарах. Тутарстанра, Мария ытти куратпӑр-ҫке вӗсем. Пӗрлешӗҫ. Пӗрлешеҫҫӗ, чакмаҫҫӗ хӑйӗнчен. А кам ҫине тайӑнмалла, калӑпӑр, Михаил Тата мӗнле вӗсен ертӳҫисем мӗнле ӑслӑ тӑваҫҫӗ? Вӗсем ҫав конгрессене тайӑнаҫҫӗ те, вот эти халӑх ҫав шутлать пирӗн те. Октомода. Халӑхсем халӑх ҫав пек калать пирӗн. Вот ун хӑйӗн позицине республика пуҫлӑхӗ халӑх ҫине тайӑнса тунӑ пек кӑтартса, вӗсем питӗ ҫав пек ӗҫлеҫҫӗ. Тутарстанра ҫав пек. Вот ҫав пек. Вот ҫавӑнпа та питӗ паян йӗркеллӗ калаҫу, ман шутпа, пӗлмелле пурте кунта калӑпӑр. Пирӗн пытармалли ҫуккӑ. Ман шутпа пурпӗрех пулас ӗнтӗ пуҫлӑх кам пулать Чӑваш наци конгресне, кам тилхепе, кам, кам аллинче, унран паллах нумай килет. Шел пулин те, ун пек пулмалла мар паллах. Унта президиум пулмалла, мӑн канаш пулмалла, вӗсен йӗркелесе тытса пымалла. Анчах та теме пула пирӗн те вӑл халӑх чӑнах та йӗркеллӗ, тирпейлӗ, интеллигентлӑ халӑх. Ҫавӑнпа та вӑл пуҫлӑх мӗн каланине итлеме, унпа тавлашмасӑр ӗҫ тума хӑнӑхнӑ халӑх. Ҫавӑнпа та ман шутпа Николай Егоровна тӗрӗсех каларӗ, Виталий Петрович. Ҫирӗппӗн, ҫакӑн пек тирпейлӗ, интеллект шайӗнче хамӑрӑн программӑна тӑратса пирӗн пурте тӑрӑшмалла. Николай Егорович сӑмахпа мӗн тесен, тен тата та ӑслӑ-тӑнлӑ кандидатура пулать пуль Анчах та хальлӗхе паянхи куна тӑрса пӗрер ҫук. Шел пулин те, урӑх эпир никама та сӳтсе явмастпӑр. Пӗртен пӗр кандидат тума. Тен пулнӑ пулсан система пулатчӗ пуль, халӗхе ҫук. Юлташсем, иккӗ-виҫҫӗ тупмалла мар, Олег Михайлович тӗрӗсех калать. Ну, пӗр япалапа килӗшсе пӗтерме ҫук. Мӗншӗн килӗшмелле мар? Пӗрремӗш каланӑ, президентран сахал килет, мӗнрен килет? Президиумран килет. Нумай килет. Одобрям президиум вӑл, одобрям тесе лараканни кӑна тӗрӗс. Президентра чӑн нумай килет. Сталинран мӗнрен килнӗ ҫавӑнпа, ҫавӑнпа эп калашна иртнинче те эп тухса каларӑм ҫав япалана. Халь те паян та каласшӑн. Кандидатсем юлташсем пӗрре кӑна пулмалла мар, иккӗ кӑна та пулмалла мар. На альтернативный начальный ӗҫне вырӑссем пиллӗк-улттӑ пулмалла. Унта вӑйӑ выляма пуҫласа каяҫҫӗ. Эп ӑна паянах пӗлсе тӑрап. Икӗ-виҫӗ ҫынна ҫав мӗнсене кӑлараҫҫӗ, пуянсене кӑлараҫ. А пуянсен яланах бизнес. Вӗсем пуҫлӑхсене тӳртен калама хӑраҫ. Вӗсен бизнесне тӳрех ҫапса салатассипе хӑратаҫ. Вара калаҫ, ман кандидатурӑна эп хам ирӗкпе тухатӑп, тепри тухать те, ман сывлӑх япӑх, юлташсем тархасшӑн каҫарӑр, эп ӗҫлеймест. Вара каллех кама мӗнле каламалла, камӑн кӑмӑлне ытларах килет одобрям тенӗ пекки, вырӑнтисене каллех ҫавӑн пек пулать. Ҫавӑнпа ман шухӑшпа кунта ентешлӗхсем килнӗ тет. Эп Николайпа туслӑ, ун кандидатурине пур енлӗн те мӗн тӑвап. Ҫавах та Патӑрьелсем лараҫ, Комсомольскисем лараҫ, Шӑмӑршӑсем лараҫ, калӑпӑр, Чутайсем. Пурин те активлӑрах пулмалла. Пур тивӗҫлӗ ҫынсем. Тата кӑларӑр, программисене хатӗрлеччӗр. Пирӗн ларакан ҫунашкана кутайӗнчен кӑларса ан илейччӗр. Ҫирӗплетсе лартмалла. Пӗр эрне пулсассӑн та ӗлкӗрме пулать. А кун пек Антон Ильич каланӑ. Иванов специалист ним мар пӗр ҫине лартса ярать. Тактически неправильно это будет. Чӑваш наци конгресӗн шӑпи мана пӗрмаях пӑшӑрхантарнӑ. Эпӗ хама телейлӗ ҫын тӑвап тесе шутлатмӑш вӗсем пӗрремӗш сессинчех. Атте Петрович Хусанкасемпе Станьял пиччесемпе юнашар пулнӑ. Ҫав, ҫав вӑй-хӑватпа та паян кун та эп пурӑнап. И ҫавӑнпа, естественно, ман паян кун та ҫавӑн пек требовани конгресран. Эпӗ мана ун пек пулма пултараймастӑп. Нихҫан та эпир чӑн та ҫурӑлса кайсан та конгреса малтанхи пек шая ҫав авторитета, ҫав сума хӑпартаймастпӑр. Шел пулин те, вӑл объективлӑ, объективлӑ субъективлӑ япала. Сӑмах урӑх пирки. Паянхи конгреса, ҫитес конгреса хатӗрлесси ӗҫӗ вӑл пуҫланчӗ ҫур ҫул каяллах хӑвӑрах пӗлетӗр. Сӑмахран, чи малтан статьясенчен ман хамӑн статья тухрӗ Сувар хаҫатра. Константин Малышев вӑл маттур. Алексей Петрович Леонтьев Шевлин вӑл хӑрарах пачӗ, халь кӑна юлашки ытла виҫлерӗ. Ун чухне икӗ статья, икӗ статья подряд манӑн анлӑ статьясене кӑларчӗҫ. Эп, паллах, яланхи пекех критикленӗ, конструктивлӑ критика панӑ эп. Эп хам ҫитмен регион ман юлман, ҫитмен регион юлман, нихҫан та пӗр пус укҫа илмен. Ӑна принципиаллӑ калап, эп укҫа та ӗҫленӗ. Манӑн ачасем атте-анне теҫ, ман ачасем каламаҫ, я не знаю, по-чувашски ман совесть таса. Ҫавӑнпа эпир ҫавра сӗтел пухрӑмӑр. Ҫакна ҫак пухуран та малтан икӗ эрне каялла пухрӑм ҫавра сӗтел. Станьял пичче пулчӗ унта, Кипеч пичче шеп унта пыраймарӗ. Николай Егорович пулчӗ, вӑл пулчӗ пӗрремӗш утӑм. Унта эсӗр йышӑнтӑр официаллӑ ӗҫ пирки калап тӳрех официаллӑ делег. А мӗн тумалла-ха? Вот сӑмахран, конгресс вӑл тӗрӗссипе каласан, юристсем пӗлеҫ, тӗрӗссипе каласан вӑл ООО. ООО конгресс. Онда никам та эсӗ кунта кам заявлени ҫырман, шел пулин те ҫав уставпа, онда чӗнмесен те пултараҫ тӗрӗссипе каласан. Ҫав пек конгресс туса хучӗ ӑна, шел пулин те, Сергей Дмитриевич ӗҫлекен специалист ҫӗнӗ туса хучӗ те, ун чухне пӗр пула-пула васка-васка йышӑнӑмӑр, вӑл абсурдла конгресс, абсурдла. Ҫавӑнпа вӗсем пире никама кӳртмесен те тӗрӗссипе каласан вӗсем тӗрӗс тӑваҫҫӗ, вӗсем вӑл ООО, ООО. Ҫав вӑхӑтрах кирлӗ чухне, кирлӗ чухне вӗсем калаҫ, ку халӑхӑн конгресӗ, халӑхӑн шучӗ, халӑх шухӑшне эпир калатпӑр тесе. А эс енчен унта кӗме тӑрас тесен, енчен хӑвӑн шухӑшла паран, вӗсем калаҫ, а эсир какое отношение к конгрессу имеете, теҫ. Мӗншӗн тесен, сӑмахран, пачу кала, мана конгреса вӗсем калан кӳртмелле мар, официаллӑ. Вот Сергей Дмитриевич умӗн ӗҫлекен юлташӗ официаллӑ задание мана тимӗре кӳртмелле мар. Ну, тимӗрсем пек ҫын вӑл. Мана алӑкран касӑр ӗҫет, кантӑкран кӗрет. Ну, кӗртӗмӗр, хамӑр шухӑша каларӑмӑр. Иртнӗ ҫавра сӗтелпе эсӗр каларӑр, атьӑр телегир тӑвар, хамӑр ҫавра сӗтелтен сумлӑ ҫынсем пулчӗҫ, тав прочне Минкультурӑран пулчӗҫ, Госсоветран пулчӗ Петр Степанович Краснов хӑй Ибраим ячӗ Кушева. Тӗрлӗ партисенчен пулчӗҫ. Ярӗҫ пире иккӗне делегатӑн конгреса тен пулӑшма пултараҫ тесе ҫавах та наци юхӑмӗнче ҫын ҫул пулнӑ чухне Кирилловпа эпир карӑмӑр. Кириллов вӑл тоже бывший партаппаратчик. Вот, и протоколне, и Комаров протоколне кайса патӑмӑр. Вот, ну, Клементьев темен вӑл ҫамрӑк вӑл, нумай япаласене ӑнланмасть Валерий Клементьев. Он пирки тӗрӗс каларӗ. Олег вӑл ҫамрӑк, вӑл питӗ ӗҫлесшӗн вӑл, ун энерги питӗ нумай, вӑл сутки вӗҫне пултарать. Но анчах та ҫамрӑк вӑл, нумай япаласене ӑнланмасть. Но унта пур Сергей Дмитриевич ун ӗҫлекен Михаил Николаевич Краснов, вӑл категорически хирӗҫ, категорически хирӗҫ. Пирӗн пур конгресс, эсир какое отношение имеете к конгрессу? Заметил, тӗрӗс калать, эпир никакого отношения не имеем к ООО конгрессу, ООО конгресс эпир анчах енче Чӑваш халӑх канашӗсен, конгресӗсен енчен те чӑваш халӑх ҫыннисем пулсан, эпир имеем отношение. Но шел пулин те вӑл пирӗн протокола йышӑнмарӗҫ, пӑхса тухӑр хотя бы президиумра. Тем президиум сирӗн тӑнлӑрах, тем президиум пире йышӑнать. Пулӑшма, резолюцисемпе пулӑшма, Станьял Вичевичкен салатрӗ. Ытти, сӑмахран, мандат комиссийӗ. Пӗтӗмпех килет ӑнланатӑр мандат комиссинчен. Енчен те сирӗн сире каран ан айӑплаччӑр, эсир каллех малтанхи пек уҫҫӑн махинацисем туса, делегатсене чӗнсе арӑмсене, пиччӗшсене, аякран юлташсене пӗрле вӗреннӗ ҫынсене, а сӑмахран, Станьял пиччене делегат та туман, мӑн кӑна шанчӑрса пӑрахнӑ, каллех ҫавӑн пек айӑпламалла ан пултӑр тесен, давайте теп мандат комиссине кӳртӗр, сӑмахран, ҫав ҫавра сӗтел Делегировать тунӑ ҫынсем, сӑмахран, Кириллова, ҫук, пирӗн проблем ҫук, пирӗн йӑлт йӗркеллӗ. Паян та эпӗ, паян та эпӗ ҫав ҫан чухне мана полномочи панӑ пирки эп конгресса халь, ну, пилӗк-улт ҫул ӗнтӗ официаллӑ, принципре кунта кӗмен. Варалас килмест хама. Калаҫ калям, о, Тимӗр те ҫавӑнта пулнӑ тесе. Ман совесть таса, вот, Цыпленковӑн совеҫӗ таса. Эпир ҫавӑн пек Мустаевсем, вот, Яковлевсем принципиаллӑ решение ун чухне йышӑннӑ Енчен те эсир пире ҫавӑн пек намӑссӑн, сӗмсӗрӗн улталатӑр пулсан ҫав конгреспа, ун чухне, ун чухне аксакалсем, кстати, ҫырусем ҫырчӗҫ. Виталий Петровичсем, Праски Виттисем, Роза Фильзеганскер, нумай, Иван Христофоровсем уҫҫӑн ҫыру ҫырчӗҫ президент патне. Тархасшӑн конгресса йӗрке тума пулӑшӑр, хӑтарӑр ҫавӑнта ӗҫлекен хӑш-пӗр ҫынна, улшӑну тӑвӑр, ыйтатпӑр тесе. Шевлӗн чухне пире сӗмсӗрӗн улталарӗҫ, ӗҫ йӗркеллӗ, эсӗ ухмахсем терӗҫ. Вот. Ҫавӑн пирки те калап, Кунта халь ҫав пек ан пултӑр тесен сирӗн ман шутпа тепӗр хут ҫакӑнта йышӑнмалла, пирӗн тепӗр хут йышӑнмалла икӗ-виҫ представитель, тен, вӑхӑт юлман-ха. Вот культура министерствинче вот вот халь мӗншӗн пирӗн пӗрремӗш хут ҫав пек пур ман шанчӑк, шанчӑк пур. Вот паянхи пек ун пек ирӗклӗх пирӗн пулман республикӑра, каҫарӑр. Вот культура министерствин пур унта проблеми ҫук, вӗсем веҫ уҫҫӑн кӗтсе илӗҫ. Мана та унта чӗнчӗҫ ларӑвра. Вӗсем халь ҫантавӑрта тоже ӗҫлеҫҫӗ хутсемпе, мӗнсемпе. Мӗнсем ӗҫлекен протокол ҫырма пӗлекен ҫынсем те ҫукрах пулмалла. Сӑмахран, пирӗн голова та пирӗн, ну, чӑваш ачи. Но Госсоветра пӗтӗм чӑваш ачисем, ну, проблема ҫук, юлташсем, проблема ҫук. Ҫавӑнпа атьӑр Кипеч пичче, сирӗн халь пирӗн тумалла пӗр виҫ-тӑват ҫын тепӗр хут ыйтмалла конгресса. Пӗрле ӗҫлеме съезда шӑв-шавсӑр йӗркеллӗ сумлӑ ирттерсе ярмалли пирки йышӑнӑр-ха пирӗн ҫынсене тесе. Тен, йышӑнаҫҫӗ? Йӗркелӳ комитетне те Конгресс кӑна мар, енчен те халӑх конгресс, конгресс, вӑл пӗлмесӗр конгреса шанманнине вӑл пӗлтермест. Пулӑшма йышӑнӑр-ха сӑмахран виҫ-тӑват ҫын пулсан, тен, ырантан пуҫласа ҫынта кам списокне тӗрӗслес тет, список вӗсен халь, список вӗсен халь. Вӑл самый военная тайна. Ну, памасть списокне и все, кӑтартмасть. Вот ҫав пексем ан пултӑр тесен, йышӑнмалла тепӗр хут, тепӗр хут уҫҫӑн Эпир кунта ку сумлӑ ҫынсем, кунта нумай ҫынсем съезда конгреса та пыраймаҫҫӗ, кунта мӗнле сумлӑ ҫынсем пухӑнма пултарнӑ. Так. Виталий, сейчас Виталий Петрович, эс йӗркелӳ комитетӗнче-и? Эс йӗркелӳ ушкӑнӗнче-и? Йӗркелӳ ушкӑнне сана та, мана та кунти ҫынсем калама. Николай Ивановича кӗртмен? Николай Ивановича кӗртнӗ-ши? Кунта вообще ҫук. Оргкомитет ваши пулмасть, хӑйсен шӑтӑк президиумпе ӗҫлесшӗн пулчӗ. Николай Иванович, кӗскен шухӑша документсем ҫук. Вот документ пирки тӑрать. Эрне юлнӑ документсем ҫук вӗсен. Вот что. Халь вӑл Сергей Дмитриевич Казаков ушкӑн ӗҫлет, пар тухса. Туртса кӑларать-и, кӑлараймасть-и-ха? Сӑмах ҫавӑн пирки пырать. Вот тӗп ыйту вӑл пухӑва ертсе пырасси президиум ыйтӑвӗ. Пухӑва ертсе пынинчен пуху мӗнле ӗҫлесси килет. Президиума эпир халь пухуна ертсе пыма шантӑмӑр пулсассӑн, унтан ырӑ япала пулмасть. Президиумра ларакан ҫынсем пирӗн конгресра ӗҫленӗ ҫынсем, конгресс президиумӗнче ӗҫленӗ ҫынсем хӑйсене компрометализациленӗ. Вот. Вӗсем ӗҫлемерӗҫ. Ӗҫлемерӗҫ пулсассӑн вӗсене тытмалла та халӑхпа пухупа пӗрле вӗсене пӑрахӑҫламалла. Ҫӗнӗрен президиум суйласа лартмалла та вара пуху йӗркеллӗ ӗҫлесе кайма пултарать. Ирӗклӗ мелпе суйламалла. Ҫӗнӗ президиум, вӗсен ҫав пекех каламалла, сире шанса панӑ, эсир ӗҫне тумарӑр, ну, все, отчет та ҫук сирӗн, атя кайӑр кунта. Халь кунта урӑх президент. Ну, кам калӗ-ха? Кам калӗ-ха ӑна? Ӑна калакан ҫыннине тупатпӑр та пӗринче кама та пулин те уштӑварӗ ҫын ҫук. Ӑна калама та ҫын ҫук кӑтӑк вара мӗн конгресс ҫинчен калаҫмалла? Эпир япала вот кунта калаҫу пулчӗ. Эпир 20 ҫул хушшинче халӑхӑн чӗрӗкне ҫухатнӑ. 20 ҫул хушшинче ҫур миллион чӑваш ҫухалнӑ. Ҫиччӗнни те уткал. Да, тӗрлӗрен миллион та 20 Пурне хорош цифра, перечислени. Вот, пӗтӗмӗшле шутласан, кӑштах мар. Вот, ҫав вӑхӑтрах пӗчӗк кӑна халӑх, хансем 10 ҫул хушшинче 25% ӳснӗ. 25% хансем чӑваша шутламан унта, таса хансем. 25%. 20 ҫул хушшинче хансен 20 ҫул каялла вӗсене тӗпчекен пӗр профессор пулнӑ. Соколова Зоя Ленинградра ларать, Мускавра ларатчӗ вӑл, этнографи институтӗнче, халь те пурӑнать-ха вӑл. 10 ҫул хушшинче, 20 ҫул хушшинче вӗсен хансен культурине тӗпчекен ҫынсем 50 ҫынна ҫитнӗ. Степеньлӗ ҫынсем, кандидатсем, докторсем. Ҫыхӑну пур-и мӗнле те пулин ҫук-и? Вот кунта шухӑшламалли мӗн пур. Енчен те эпир конгреса йӗркеллӗ ӗҫлеттерес тетпӗр пулсассӑн, пире конгреса тытса пыракан, пуҫлӑ шухӑшлама пултаракан тата хастар ҫынсем кирлӗ. Вӗсемсӗр пуҫсӑр ӗҫ пулмасть. Ун пек ҫынсем пур-ха, шел пулин те, нумай мар вӗсем, ну, ӗмӗрне те нумай пулман вӗсем, пассионарисем. Вӑл урӑх ыйту. Кунта конгресс ӗҫне йӗркелесе ярас тесессӗн мана шутлас пулать, халӑх мӗнле пурӑнать-ха вӑл? Мӗнле япала вӑл? Халӑх вӑл чӗрӗ организм, этем пекех, пирӗн пекех. Халӑхӑн ӑна ҫиес пулать, унсӑрӑн пурӑнаймасть вӑл. Он тӑхӑнас пулать. Ӗҫлес Ну, тӑхӑнас пулать, вӑл ӗҫлесси хӑй япала. Вара тата ҫав ҫут ҫанталӑкра вилнӗ энергире ӑҫта ямалли пирки шухӑшлать. Мӗн тумалла? Ӗҫсе ҫисе кӑна ямалла-и? Ҫавӑн ҫинчен кӑна шухӑшламалла-и? Е тата урӑх япала сиксе. Вот кунта культура ыйтӑвӗ сиксе тухать. Ӗлӗк ӑна ваттисем тинтен лайӑх ӑнланнӑ пулмалла та ваттисем ҫапла калатчӗҫ. Чӗлхе пур чух халӑх пур. Халӑх пур чух ҫӗршыв пур, ҫӗршыв пур чух патшалӑх пур, патшалӑх пур чух патши пур. Пуҫра патша пур чух вара халӑх пур. Вот. Халь шутласа илетпӗр. Ҫут ҫанталӑкӗ пур. Ҫут ҫанталӑк тӑрантса усрать пире. Эпир ҫут ҫанталӑкра хамӑр ӗҫлесе илетпӗр. Культура вӑл ну, первичное употребление, первичного жизнеобеспечения теҫҫӗ наука. Кунта проблема ҫук, ӗҫлемесӗр пурӑнмастпӑр. Нихӑҫан та мӗнле те пулин чун усрамалӑх та пулин ӗҫлет. Май пур та. Унта вак килте ҫук тӑк урӑх ҫӗрте тупаймасть. Вот. Унтан иккӗмӗшӗ вӑл культура материального жизнеобеспечения декенни апат-ҫимӗҫ, кил-ҫурт, тумтир. Вӑл та пулӗ-ха пирӗн. Вӑл та, паллах, халь вӑл пирӗн чӑвашла мар ӗнтӗ. Эпир хамӑрӑн традициллӗ культурӑна ҫухатса пӗтернӗ кунта. Ну, вӑл пит пысӑк пӗлтерӗшлӗх те мар. Унтан тепӗр япала пур. А ҫак механизма ӗҫлеттермелле мӗн пур? Вӑйне эпир ҫут ҫанталӑкран илетпӗр, ҫав вӑйне мӗнле механизмпа йӗркелесе пымалла? Ӑна йӗркелесе пыраканни вӑл хальхи пек калас пулсассӑн вӑл идеологи пулмалла ӗнтӗ. Идеологи вӑл гуманитари культури тепӗр ӗнтӗ каласа, тепӗр манӑн наука тӗлӗшӗнчен хальхи пек калас пулсассӑн. Вот ҫав гуманитари культури этем пуҫӗпеле шухӑшласа илнӗ япала ҫынна ӗҫлеттерет. Эпир ӗҫсе ҫисе пӗтерместпӗр ҫавӑнпала кашни ҫын унсӑр пуҫне темле пулин хушма япала тӑвать. Халӑха тытса тӑмалли япала, халӑх культури тӑвать. Енчен те культура пулмарӗ те халӑх ҫук вара. Пирӗн хамӑрӑн культура, калӑпӑр, вот вӑрҫӑ хыҫҫӑнччен юлнӑ-ха вӑл таҫта 60 ҫулсем хыҫҫӑн ҫухалса пӗтрӗмӗр те, вара халӑх саланма пуҫларӗ пирӗн. А ӑна тытса пыма ӗлӗкхи вӑхӑтра хӑй вӑхӑтӗнче вӑл традици пулӑшнӑ, традициллӗ культура. Ют культура пырса кӗчӗ те халӑха аркатса яма пуҫларӗ. Вот эпир пире вӑл вӗрентӳ пӗтернӗ тӗрӗссипе каласан. Эпир халӑха тӗрӗс мар вӗрентсе ӳстернӗ, халӑх менталитетне улӑштартӑк те. Социально-нормативная культура декенни пулса там, политика декенни. Вот ҫав пӑтратса пӗтернӗ. Эпир калапӑр литература, литература тетпӗр. Е унта культура тесессӗн искусство ҫинчен калаҫса каятпӑр. Вӑл пирӗн культури мӗнле пулнӑ-ха вӑл? Социалистическое по содержанию и национальное по форме. Тӗшши чӑвашла мар. Хуппи кӑна чӑвашла, ҫав майлӑпа усран. Съезд пирки калаҫмалла пулать. Ҫавӑ ҫак япала вӑл съездпа ҫыхӑннӑ япала. Енчен те эпир ҫак механизма ӑнланмарӑмӑр пулсассӑн, мӗнлен ӗҫлеттерсе ямаллине ӑнланмарӑмӑр пулсассӑн, халӑха упраса хӑварас тесен мӗн тумаллине, кӑшт пуҫӗнчен пуҫламаллине ӑнланса илмерӗмӗр пулсассӑн пирӗн ӗҫ пула пӗлмест. Ҫавӑнпа чи малтан культура ҫинчен шухӑшламалла. Эпир чӗлхе ҫинчен калаҫса пытӑмӑр хӑй вӑхӑтӗнче, чӗлхе законӗ йышӑннӑ. Енчен те культура сӑмах политики пулмарӗ, культура политики пулмарӗ те, наци политики пулмарӗ те, наци идейи пулмарӗ те, ӗҫ пулмасть. Ну, мансӑр, халӗ пир мӗн пирки калаҫнине ӑнлантӑмӑр пуль. Документсем пур-и ҫук-и? Решенисем пур-и ҫук-и? Ҫук. Ним те ҫук-и? Ҫук унта. Ним те килмен. Пире ним те тӑратман. Ыйтнӑ, паман пире. Сайт уҫни пирки кала. Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ уҫӑлни пирки кала. Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ уҫӑлни пирки халӗ пӗлетпӗр-и? Ӑна пирки никам та каламарӗ. Халь ҫавӑнта кӗмелле те унта докуменчӗсем пур. Докуменчӗсем пур. Чӑваш наци конгресӗн сайтӗнче докуменчӗсене тӑратнӑ тет вӗсем халь. Ну, унта документсем ҫук, вӑл кун йӗркисем. Кун йӗркисем мӗнсем пур тет унта. Кӗскен паллаштар-ха, мӗнле документсем? Экисе килнӗччӗ. Докуменчӗсем Докуменчӗсене мӗнле йышӑну тумаллисене Константин Петрович пиҫелле пӗлтернӗ-ха? Пулать тет, пулать тет. Ну, маларах тумалла-ши тата. Ну, кунта кун йӗрки, кун йӗрки. Ӑҫта? Вӑл кирлӗ мар пуль вӑл, вӑл кирлӗ мар вӑл. Халь вара пирӗн йӗркелӳ комитетне виҫӗ ҫын яратпӑр-и? Ярас. Виҫҫӗ тӑвай хӑслӑ ҫынсене, виҫҫӗ тӑвай. Иртнинче суйланчӗ кама Ну, иртнинче суйланӑ-ха та вӗсене кӗтмерӗҫ пулмалла. Лукьянов адратнӑ. Ытларах кӗтмелле. Станьяла адратас пулать. Цыпленкова. Олега. Пушкина. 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 Вот и Ульяра. Пилӗк, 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 пилӗк кирлӗ. Мана эсир ан тӗкӗнӗр. Эпӗ, эпӗ уже ман ҫитет мана. Эпӗ ваттисен канашне 15 ҫул туртса пынӑ. Но мана итлемеҫҫӗ вӗсем. 15 ҫул. Значит, Виталий Петрович, а Николай, Николай Николаевич, эсир Так, Денис Гордеев. Ну вот сидеть, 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 сидеть. Вӑл пахалӑхӗнче Виталий Петрович, Николай Егорович, Ульдияр, Тимӗр. Пушкин. Пушкин. Пиллӗк пулчӗ ҫитет. Вот ҫакна халӗ пир протокол туса эпӗ ал пусам, ман секретарь вырӑнне кама пустаратпӑр. Акташ пусать, а вӑл ҫырса пычӗ халь веҫех. Веҫ, веҫ ҫырса пычӗ халь. Ним сиктермесӗр ҫырса пычӗ. Мӗнле ун алли, халь пӗр кӗнеке ҫырса пӗтерчӗ вӑл. Так, юлташсем, тӑрӑр ура ҫине. Константин Петрович хаҫат парать чӑваш тӗнчи. Президент кандидачӗ пиҫететӗн, кам-кам тӑратнӑ, кама сӗнеҫҫӗ. Маларах ларма тӑрӑш, хоть виҫ кун пултӑр калаҫмалӑх. Мӗнле тӗп резолюцисем? Тӗп резолюци, прикси Мӗнле документсем пулмалла? Сценарий документ мар вӑл, ун пек, ун пек все сценарие пилӗк ҫырса, документ мар вӑл, рабочий хут кӑна вӑл. Сӑмахсене пӑхма юрать. Тӑвансем, Тӑвансем, вот халь пирӗнпе пӗрле, вот пӗрремӗш хут халь вӑл ман пирӗн умра, чылайӑшӗн умӗнче. Вот. Вӑл педагог, ӗҫленӗ, студенчӗсем ун нумай хулара та. Халь паҫӑр иртерех килнӗ те пӑхса ларпӑр та пӗр журнала уҫса вот, а будет ман студент, а будет ман студент. Вот, тархасшӑн Сергей Дмитриевич. Сергей Анатольевич, чӑвашсем, тӑвансем, кӗрешсем. Кунта мана ҫак пухӑва пухакансене чӗннӗшӗн тав сӑвай. Анатольевича тоже тав. Ҫакӑнта сирӗн каланӑ сӑмахсене, сӗнӳсене витӗмлӗ итлерӗм. Малашне хам ӗҫре, хам ертсе пыракан пай ҫинче. пӗлсе усӑ курма тӑрӑшӑпӑр. Сирӗн сӗнӳсене, шухӑшсене министр патне ҫитеретӗп эпӗ. Анчах та ҫак съезда мӗнле ертсе пырасси пирки ҫав сӗнӳсене эсир тархасшӑн конгреса ҫитерӗр, пире мана калани конгреса калани мар, конгресс вӑл пирӗн филиал мар, конгресс вӑл хӑйне тӗллӗн ӗҫлекен организаци. Эпир конгреса пулӑшма кӑна хатӗр. Эпир укҫанипе пулӑшатпӑр. Халь ку съезда ирттернӗ регламентпа вӗсене сценари туса патӑмӑр. Ытти документсене конгреса хӑйсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ярса парӑр, вӗсене сӗнӗр. Ну и дальше так. Значит, йӗркелӳ комитетне пирӗн Николай Егорович Лукьянов, Виталий Петрович Станьял, Цыпленков Олег Сан отчеством были же? Михайлович. А? Михайлович. Ульдияр, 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 где Ульдияр? Ну. Ашет, Владимир Тимир, Георгиевич. Геннадьевич. Геннадьевич, ну я Г буквалар да Пушкин Василий Николаевич, например, например, Чувашев. Так, пулчӗ халь тӑвансем. Калаҫмалли вӑл тупӑнсах тӑрать. Тен, тӑтах та тӗл пулӑпӑр-ха. Пирӗн ҫак пӗрлӗхе ӑна, тен, может сарса та ямалла. Тен, тата вӑйлӑрах пулатпӑр эпир. Ентешлӗх вӑл юхӑмӗ вӑл, вӑйлӑ юхӑм вӗт. Тӗрӗссипе калас. Вот нимле общество организаци те Шупашкарта пилӗкшер ултшер ҫын пухса пӗр кун хушши халӑха тытса тӑрса ирттереймест. Ентешлӗх ирттерет. Вӗсене сӑмах памарӑм. Сӑмах памарӑм вӗсене. Вӗсен хӑйсен шухӑшӗ пур. Алексей Николаевич. Ну, Владимир Михайлович, сана курашӑн. Капитонова, давай. Александр Петрович. Ҫырса пытӑнла. Пӗрремӗш конгресса. Давай, давай, Петрович. Александр Петрович, эпир кандидат от Вӑхӑчӗ, вӑхӑчӗ нумай тӑсӑлчӗ, ҫавӑнпа калаҫусем, паянхи калаҫусем те. Кунта йӗркелекеннисем кунта Анатолий Ильич, вӑл эпир мӗншӗн тесе хамӑр Чӑваш Республикин ентешӗсем нумай вӗсем, пирӗн Тутар Республикине тата тепӗр эрнере как раз ҫав пек сӑмахсем пулнӑччӗ тата кандидатсем паян Николай Егорович пирки эпир эрӗмӗр тата тӗплӗрех е вуланӑ унӑн интервьюне те. Ытти кандидатсем пирки те питӗ тӗрӗс Пушкин Василий Николаевич тоже тӗрӗс каларӗ. Тӗрӗс каларӗ. Мӗн чул нумайрах пирӗн кандидатсем пулма пултараҫҫӗ, вӑл ҫавӑн чул лайӑх. Уншӑн ним те хирӗҫ пулмалла мар. Ҫавӑнпа та вӑл ыран пирӗн суйлав кунӗ мар. Ҫавӑнпа Николай Егорович каланӑ сӑмахӗ мана кун пек. Эпир паянхи вӑхӑтра халь 10 ҫул, 15 ҫул иртсе кайнӑ вӑхӑта ик уйӑхра татса параймастпӑр. Вӑл юхӑмсемпе пулать. Халь пӗрремӗш юхӑмӗ ман шутпа паянхи шухӑшсенчен ырламалли шухӑшсем кун пек. Энерги, энергине ытлашши кӗрсе каймалла мар, вӑл пурнӑҫ иртнӗ уже, ҫапла вӗт. А паян тата ыранхи пурнӑҫ пирки вот питӗ Министерство культуринчен то Сергей Дмитриевич каланӑ сӑмахсем, вӑл тӗрӗсех калать. Чӑваш наци конгресӗ вӑл организаци. Вӑл ентешлӗх те мар, вӑл ытти общественный, но ҫав вӑхӑтрах тата пӑхсан вуласан Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн шухӑшӗ вӑл ҫав пек питӗ вӑйлӑ организаци, пӗтӗм чӑвашлӑх ҫунакан общественнӑйсене пӗтӗмпех кунта хаҫатсем вулатӑп та никама та уйӑрмалла мар. Чӑвашлӑх малалла аталантӑр тесен чӑваш халӑхӗ паянхи пек 700 или 500 ан чактӑр тесен камӑн хӑйӗн шухӑш пур, пурне те пӗрлештермелле. Вот чи тӗшши ҫакӑ, наверное, пайламалла мар кунта. Эп кӑна интервьюне унта та каларӑм, хӗрлисем-и, шуррисем-и, ун пек эпир чӑвашсем. Ҫавӑнпа та вот паянхи тӗлпулура лайӑх ырӑ шухӑшсем вӗсем конгресра конгресса йӗркеллӗ ирттерсе ярса йӗркеллӗ ирттерсе мӗнле йӗркеллӗ пуҫласа йӗркеллӗ ирттерсе тата малалли валли утӑмсем паллӑ тӑвасси. Шанмалла мар кунта эпир пӗр кунта икӗ кунта пӗтӗмпех тӑватпӑр тесе вӑл абсурд. Пурте ӑнланатпӑр. Ҫапла а ҫав вӑхӑтрах вот ҫав 20 ҫул каялла мӗнле пулнӑ ҫав вӑй-хӑват вӑл пурин те пур вӑл. Кам пуҫланнисен ҫапла вӗт-ха. Паянхи пирӗнпе юнашар сахал мар вӗсем. Паянхи кун ыйтӑвӗсем, Виталий Петрович тӗп-тӗрӗс калатӑр вӗсем, вот паян мӗн пире чӑн малтанах кирлӗ, вӑл та вӑл кашнин пурнӑҫра ҫыннӑн та пурнӑҫ эпир ҫуралсанах вот тата миҫе ҫул, кам 100 ҫул пурӑнать, кам 70, кам тата ман атте 35-ре вилнӗ ҫав. Но кунта та организацин те стратеги кирлӗ, ҫапла-ха. А стратегия мӗнле ҫырнӑ, эсир ӑна 21 ҫул каялла вӑл халь те вӑйне ҫухатман. Пытармасӑр каласан, 90% ӑна паянхи куна хӑварма пулать. А ҫав вӑхӑтрах ҫав халь пурнӑҫ иртет, шӑвать. Паянхи кун ҫавӑнпа та этапсемпе ҫакӑ шухӑш калани питӗ ман шутпа тӗрӗс. Ку пӗрремӗш. Вот калла эп хамӑрӑн ентешсем пирки каласан тоже Сергей Дмитриевич та каларӗ, ентешсем вӑл хӑй организаци, общественная организация. Вот эпир темиҫе хут та каланӑ, пирӗн малашне те, наверное, пӗрле килӗштерсе ӗҫлесе ҫавӑнрах яланах калатпӑр юлашки вӑхӑтран те ман шутпа вот акусиескисем пулать. Кашни районта, тепӗр хут калап пуль, ҫак сӑмахсене калама та юрать, кашни районта, кашни ял хутлӑхӗнче, кашни ялта Чӑваш наци конгресӗн ҫыннисем пулмалла. Вот, вот пӗрремӗш ҫакӑ вӑл. Полномочныйсем. Тӗп-тӗрӗс. Мӗншӗн тесен паянхи кун Тутар Республикинче, эпир Константин Геннадьевичпа пӗрре кӑна мар калаҫ, Тутар Республикинче, пӗлетпӗр, тутар, тутарсен влаҫӗ мӗнле хӑйсен, унта чӑваш депутачӗсем пӗр-иккӗ кӑна. А ҫав вӑхӑтрах чӑваш, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан уйрӑмсене тума пултараҫҫӗ Ку пӗлтерет система вӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вот паян тоже система пирки пулчӗ. Вот пирӗн те халь система тума, а система управление мӗнле тӑвассинче. Ҫавӑнпа та президент те пӗр-пӗр президиум мӑн канаш, вот, но ман шутпа панак темиҫе ҫынсене тата кӗртме вӗсем ытларах кун, эп пӗлеп ытларах кун тата президиум пулать, тата пулать, наверное, пулчӗ ҫапла те. Ҫавра сӗтел, ҫавра сӗтел туса ним те ну, вӑхӑт пур, вӑхӑт пур, вӑл 26-мӗшсем, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм ыйтӑва татса пар, мӗнле утӑмсемпе каясси пирки. Константин Петрович паян кунта килни, вӑл хӑйӗн сӑмахне калани, вот пурте ӑнлантӑмӑр ҫапла-ха. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин ентешлӗхӗсен ертӳҫисемпе кӑна мар, президиумӗн президиумӗ тата делегатсем эпир пурте суйланӑ. Ӗмӗр тоже эпир хирӗҫ мар пулсан калаҫса алса хамӑр, может, кандидатсемпе тӗл пулса калаҫма тепӗр эрнере юн кунӗ, ҫав иккӗш кун умӗн ҫитиччен, съезд умӗн ҫав пек сӗнӳпе эпир хамӑр, наверное, калаҫма пултарӑпӑр. Ну, ку хамӑрӑн вӑл, ентешлӗх. Шалти ӗҫ. Шалти ӗҫ. Ҫавӑнпа та вот Анатолий Ильич йӗркеленӗ кунта мӗн чул нумайрах ҫав пек тӗл пулусем пулаҫҫӗ, унтан тӗшшине илмелле, лайӑх тӗшшине ҫапла вӗт. Тавах, Александр Петрович, тавах. Вӑл Съезда уже прогонять подхола, правильно? Съезда прогонять подхола. Пӗр информаци ман. Пӗр информаци, Николай Егорович. Пӗр информаци. Ман справка пурччӗ, справка. Справка тумалли. Паян информаци. Конгресс упатланан пирки ман пата ярса панӑ. В Уфе памятники архитектуру сдадут в льготную аренду. Унта пирӗн лекнӗ. Чӑваш шкулӗ. Да, решением горсовета принято положение о предоставлении первый, первый льготная аренда уездное училище построить 19 века по Пушкину 110, который ныне занимает Чувашская воскресная школа. И вот там условия. Это бизнесмен задегала. Арендная плата составит 1 рубль за квадратный метр после ввода объекта в эксплуатацию. Давай, как мы продал общагу. Вот Чуваш воскрес в Бурзамной школе и Иван Григорьевич Тарас да. Те хубас шутпа, Миронов члены школ был, Павла школ был. Хубас шутпа думала, на те везде шут кертне Частный суда ҫынсене. Эп шутлап конгресс. Интернетра интернетра илмелле ҫурта. Туянмалла, и кайран центр пулать. Чӗмпӗрте тоже чӑваш шкулне каяла илмелле, ӑна тахҫан пире панӑ. Вӑл питӗ кирлӗ пулать. Вот ҫак Виталий Петрович, ҫак ӗҫсем конгреспа пӗрле тумалли ӗҫсем вӗсем. О, вӗсем вот пек тамалла. Вот. А киксен Сергей Митчевра Бугаслова бар, Бугаслов пуян бир, ҫуртсем стройпа паллаштӑр та хӑй шухӑшне калатӑр. Ӑна вӑл хӑрах куҫне хупса туянма пултарать вӑл ҫурта. Уфара унта пилак. Александр Иванович Самакин, кӗскен. Кӗскен юлташсем, вот кунта Пушкин та каларӗ, и Капитон та калать, темиҫен кӑлармалла тесе. Может, темиҫене кӑлармалла, шырамалла вӗсене, но анчах та конгресса кӑлармалла пӗр ҫын. Мӗншӗн? Выборный технологипе кунта пӗр можем проиграть. Вот, Распыление пулать. Распыление пулать, калӑпӑр, Лукьянов илет пилӗк сасӑ, Пушкин илет виҫӗ сасӑ, леш тӑват сасӑ илет тухса каять о конгресс текенни. Ҫавӑнпа та ман шутпа именно уже ЧНКна съезда тухмалла пӗр ҫынпа. Единый кандидатпа. Иначе распыляемся. Пинненчен иккӗленӳ ҫук. Николай Егорович, Паян кандидатсем суйласа. Сӗнмелле калу пилӗк ултӑн. Хамӑр кӑна шухӑшламалла та кайран пӗрисене кӑларсамалла. Иначе Ҫак шӑп-тӑлӑп калаҫса тӑван Пӗр, пӗр, пӗр информаци чи малтан. Вот енчен те сире вот паян пуҫтарӑннӑ формат килӗшет пулсассӑн, вӑл тата паянпа пӗтерер мар, ӑна шӑп-тӑлӑп Чӑваш наци конгресӗн, сӑмахран, 26-мӗшӗнчен, тен, 24-мӗш е 25-мӗшӗнче пуҫтарӑнар мар диаспорапа калаҫса пӑхма. Тен, консенсус тупмалла вӗт-ха. И пӗрле пуҫтарӑнмалла, зале тухмалла та. 25-мӗшӗнче диаспорӑран килнисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Эп шӑпталӑп ҫавӑн пирки кала, вара ӑҫта тӗл пулнӑ ҫӗре пирӗн ҫакӑнта пуҫтарӑнсассӑн ҫавӑнта ӗнтӗ ман шутпала питӗ лайӑх вырӑнлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Ку пӗрремӗш. Миҫе сехетреччӗ ҫук? Унта эсир, эп калап, Чӑваш наци конгресӗн халь сайчӗ уҫӑлнӑ. Ӗнер, паян анчах. Ҫавӑнпа та эсир тархасшӑн ҫав Чӑваш наци конгресӗн сайтне кӗрӗр те, унта ҫав программӑсем, унта докуменчӗсем ҫук, резолюци заявленисем, анчах та унта регламент, кун йӗрки, хӑҫан, ӑҫта мӗнле тӗл пуласси пур. Вот. Сайчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Ӗҫлет, халь, халь ӗҫлет. Паян санне уҫайман вӗле. Так. Сӑвӑ сувар тӑвӗ тенӗ. Паян эп уҫӑлчӗ, паян анчах уҫнӑ. Так, иккӗмӗшӗ. 24-мӗш числара 24-мӗш числара тӑватӑ сехетре Татьяна Ильина ертсе пыракан «Ҫапла пултӑр» передачӑра ҫав Чӑваш наци конгресӗн паянхи паянхи пурнӑҫӗ тата ыранхи пирки Вӑл мана чӗнет мана, Аднир Петрович Хусанкая, Хусанкай келептере и господин президент культура, культура министерствине чӗнет. Министрне. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав пек каларӗ, ҫавӑнта залӗ пушӑ ан пултӑр тесе, ҫав тӗрлӗ йӗркеллӗ иртсе кайтӑр тесе, Эсӗр ак ҫакӑнта паян килекен ҫынсене чӗнӗр-ха ҫавӑнта тесе мӗншӗн тесессӗн ыйту ыйтмалла, хутшӑнма, калаҫма тесе. Питӗ лайӑх шухӑш. Вара, вара. Октябрӗн 24-мӗшӗнче тӑватӑ сехетре халь телевидени ак ҫакӑнта мӗнле каламалла, регистраци палати патӗнче юнашар пур вӗт-ха ҫавӑнта ҫурт ҫавӑнта ӳкереҫҫӗ вӗсем. Мӗнле-ши вӑл? Хаб Space. Хаб теҫҫӗ, акӑлчанла. Хаб. Хаб Ну, центр связи. Вот Вӑл главпочтамтран инҫе мар, юнашар ҫавӑнта пур. ятлӑ магазин вӑл. Э? Атуел ятлӑ магазин. Ну, Атуеллӑ магазин пултӑр, ҫавӑнта. Этуаль. Эту, Этуаль, Этуаль. Второй этажра, второй этажра. Этуальте. Кунта пушар хыҫҫӑн пушар хыҫҫӑн ҫтелисем лараҫҫӗ, хура пӳрт унта хыҫалта. 24-мӗш числара 24-мӗш числара тӑватӑ сехетре Этуальте Ҫырса хурар-ха, ҫырса хурар. Унта пыр-пыр урамра тӑрапӑр кӗтсе илепӗр сире. Вара унта шӑпталак, унта пулать тепӗр уткалап культура министрӗ йӗркеллӗ пулсассӑн вӑл килӗшнӗ тет Атнер Петрович Хусанкай тата вӑл мана чӗнет шӑпталак Чӑваш наци конгресӗн перспективи пирки ҫав пек калаҫма. Эпир курса лараканнисем пулатпӑр. Е унта ыттисем мӗне пӗлмест. Тен, тен ыйту пама пулать. Юрать, юрать. Тархасшӑн, пырӑр тархасшӑн. Face to face теҫҫӗ унта. Пулчӗ-ха. Face to face. Пулчӗ, пулчӗ ларта. Тӑрӑр ура ҫине. Тӑрӑр ура ҫине. Атя, сам там, сам